Mo me se sente Mo no Mo me se sente Ma che veramente Ma vaffanculo Ma sei serio Ma perchè Ma io ho parlato 5 minuti Me ne sono accorto E ho passato gli ultimi 3 Ma Cristo di un D Come ho fatto C'è su Duona su trasmissione 8 minuti e 47 E buttati Mi si sente Sono stato 5 minuti a parlare Ciao amici Bastardi Allora ho fatto la storia Col gatto Che sto giocando in The Ring Poi vi ho detto un sacco di roba Vabbè mo iniziamo a giocare Iniziamo a giocare Vaffanculo Ho fatto mezza live in muto Vaffanculo Ma si sente bene Come si sente metallico Mo si sente metallico Aspetta Ma come il Blue Yeti Sembra che sia in teatro Io ti sento bene Aspetta Ma dovrebbe essere come al solito l'audio A meno che non mi stia catturando Quello Quello Sotto Vabbè forse perché sto in salotto Però Vabbè comunque ho detto Mannaggia che non riesco a far uscire il video Perché ho scelto di dormire Però se Dio vuole domani esce E Non so un cazzo di The Ring Poi che avevo detto Un sacco di cose belle Divertenti Che invece chiudo Che poi è bello che ho letto in chat Ma non capivo che Che non mi sentivate Poi l'ho capito dopo Domani Io spero che esca domani il nuovo video Death Note E dopo Però raga C'ho le tempo Non è che mi dite quando Perché volete essere presi per il culo Non lo so Porca troia Non mi spoilerate Che tanto io non venco in culo di pezza Questo sarà un gioco bello Perché da quello che mi dite E mi dicono tutti Ma ci chiuderò Sarà un altro gioco Di quelli che io attacco Alla live Due di notte Chi c'è c'è Chi non c'è Non c'è E vado ad esplorare Quindi Senza indugio Ma che esce il pugnettino Domani esce la seconda parte Del gladiatore Alterna aggancimento automatico Cosa succede? Mira automatica Ma che vuol dire? Ma che è sta roba? No No Funzione di vibrazione Sì Funzione di vibrazione Prediligi fluidità Sì Prediligi qualità Fluidità Avanti Ho preso halo Può essere Regalo la luminosità A destra appare visibile Appena visibile Va bene così L'asse Ricordi Ormai perduti Di una guerra Che vogliamo dimenticare Via Iniziamo Signori Siate carichi Oddio Cavaliere errante Mostra attributi L'ello 9 L'ello 8 L'ello 7 L'ello 5 Poi c'è il fuori legge L'astrologo Il profeta Il samurai Griffith Ok E stavolta Chissà quante città Ci staranno in Berserk Prima tra tutti Griffith Come possiamo vedere Cazzo Griffith E poi Chissà se veramente Ci sta Martin Oppure ci ha messo solo La firma Veramente Sventurato Is the way Che parte col Dignitosissimo Livello 1 Vai così Se c'è una corporatura Fa male Vedete la corporatura Tipo A Come lo chiamamo Io quasi lo chiamerei Riccardo La devo comprare la webcam Perché è quella Solo quella Quella della Plemisa Che funziona Sti maledetti Per forza Il discriminato Io lo Le chiamo quasi Riccardo In onore Che è morto Richard Benson Mannaggia Però vai Gino Pippo Gino Pippo Is the way Anzi Gino È mezzo romano Quindi Gino Pippus Mamma mia È lui Il condottiero Poi età Adulto Anziano Madonna Schif Adulto Dai Facciamo le persone serie Origine sventurato Il ricordo Ah Questo è l'oggetto La versione cavernico È la metal bat In effetti Medaglione d'ambra Cresemim Non ci serve Luna dell'interregno L'oro della grazia Che risplende Nello sguardo Del popolo Del rinterregno Consente di ottenere Vane rune Seme d'oro Portato Non c'è tipo una chiave Ceneri Non me ne frega niente Contritori progetti Da lancio Eccole La chiavetta Mi sa che è più la chiave Due chiavi di pietra A forma di spada Possono infrangere Sigili demoniaci Ma No Che cazzo Non lo so Non c'è un dono segretino Tipo le chiavi Cinque rami sagri Intrisi di un potere ammaliante Oppure L'enelo della strega Non c'è Cinque pezzi Di gamberetto Abbollito Dolore di sciabri Chiave o seme Dite Folle fattezze Non nobili A cui furono strappati gli occhi A tre gli attacchi nemici Consente di aumentare Le sacre ampolle Buono Ma Ma con lì c'è più la chiave Vai con la chiave Se c'è il modello base Il volto più comune Tre senza luce Dopo tutto un tempo Erano tutti guerrieri I senza luce Sui nuovi Unkindle Volto di un astero pellegrino Sono innumerivoli le strade Che conducono la verità Madonna Questo È uno di quelli De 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 Bloodborne È uno dell' Bianco fracico È Cos È il nipote De Cos Volto regale Di un abitante Dell'interregno Che si dichiara Di nobile stirp Volto è una di borgogliosa Riservata Esperta In quel modo Antica Leggente Derisie Rute abitante In ospitali terre Del nord Alcuni sostengono Discendenti Dei giganti Ci sta lo stronzo C'è sta Madonna Questo Questo È rimasto troppo Sua piastra Volto impassibile Del popolo Dei draghi antichi La cui aspettaria Di vita È generalmente bassa Lianamenti eterei Di un esponente Di cosiddetti notturni Ma sì ma non vale un cazzo Cioè non conta niente Ciao Flavia Ma io vado su Non lo so Non lo so Quello standard proprio Noi saremo proprio Gli uomini più standard Dell'universo A me dell'aspetto Non me Vabbè però dai Allora Sentiamo i dialoghi Fammi sentire il dialogo Campione Questo mi fa ridere Quindi va bene Mi fa ridere la pelle Attenzione Lo facciamo Lo facciamo Y Facciamo uno di quei colori Un po' che non si capisce Ma mia Viola twitch Proprio Madonna Sto a creare un mostro No no Aspetta Guardi Un po' grigietto Pozzanghera Che se mi metizza bene Motiviamo il corpo Facciamo il capoccion Il capoccion Facciamo il capoccione Poi facciamo le bracione Poi lo facciamo Tutto peloso Una specie di scimmietta Poi il muscolatore La facciamo No Muscoloso e cringe C'è il tarasci Piccolo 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 Era uno Vabbè No Era uno Ma andavo tutto a puttane Così Ma però te Ti abbassa le braccia pure Ma è uno scam Abbina i capelli Duble Mamma mia Ma qui C'è dell'effort Per farti il personaggetto Sì A me non me ne è mai fregato niente De farmi il personaggetto Cioè io vado dritto Certo non lo vedrai mai in faccia Io non capisco Non lo vedrai mai Vaffanculo Vaffanculo Concludi Signori Siamo entrando in Matrix Chissà com'è la trama Io non so Veramente niente La mazza È abbastanza Dritta per dritta Giro Mi puoi tributare È un capolavoro Vabbè sì Ma l'ho fatto con Veronica Attenzione Le foglie Che narano una storia Ste foglie Giacchierone Che mandano Beuta a gente C'è uno che batte C'è il nipote De Andrei Un saluto a Tolkien Tolkien mi sto in Uyasha Andiamo a cercare la sfera Dei quattro anelli No no Mi sto a concentrare Sto a capire che si è spaccato Sto anello Nell'interregno Poi perché non ho mai Non mi perdo Una sillaba Perché non so Di che stiamo a parlare Gesù Gesù Genderbender La regina amarica L'eterna Scomparve nel nulla Arrivederci Signorina E così l'ho imponso Totale Oddio Hanno ammazzato qualcuno Godwin Laureo Oh ma tutta sta carrellata Dei personaggi E la Demon Soul Va va Nartro I discendenti di Mariga Progeni di semi dei Volemo Volemo l'anello Vaffanculo Ma che è tipo Tutto un miscuglio Di tutti i soul Di tutto questo mondo Ebbri di potere Scatena La disgregazione Oddio Il serpentello Deve si mangia il cervello Ok Se so gonfiare De botte Oddio Ma questo è L'elmo De Berserchia pure Stelmo Che cazzo C'era la Farnese Stelmo Cazzo è uguale Ma che veramente Alzatevi Cicci Ci ho preso Voglio vedere Tutte le cose Del Berserch No Mi ricordo poco Che c'era Vignetta Però se vede Dal davanti Un po' Tre quarti Noi che stiamo Qua dentro Siamo i cadaveri In tutti i soul Si sono ispirati Skate Dei tempi Dei tempi De demon soul Che ci stanno Berserchia Aia Questo è un altro Gesù Quella spada È longino No è una spada E basta Ma è pieno di gente La maschera d'oro Questi sono tutti i personaggi Alla demon soul Tu non mi puoi di così Non mi ricorderò mai Fia Quella è veneziana Oddio Bazzuso Gideon Hallock Il freebooter Questi poi li impari bene Quando li incontrerai Ma così Una carrellata Io mi ricordo A demon soul Quando vedevo Il video iniziale Tutta sta gettino Ma la ricorderò mai Poi dai ricordi però Ermagna merda Della stirpe dei Morandis No poi ero Maestro Ecco Ecco Navi Ma questo è proprio Zelda Ma perché i freebooter Perché potere ha il popolo Senza luce e senza alcuna fiamma Però c'è arrivata la luce dal signore Ma che è un'anima Che cos'è Una scintilla di vita Che cos'è Ma noi abbiamo dei begli uomini Comunque Ma perché ogni volta inizia che Arrivamo noi A romper cazzo A tutti sti lord E se maniamo tutto Madonna lord ancestrale Ma pare Sailor Moon Non lo so perché Perché stai Sailor Moon vibes Lord ancestrale Yeah Andiamo signori Per il potere della luce Ecco Mo dovremmo morire Ammazza come è fluida Questa Play 5 Per prima cosa E ancora Va bene Ma questa che è la gente Eh ma perché io sto online Sto on the line Vediamo se mi ricordo Non mi ricordo un cazzo Così se mina Ah si salta con X Ed è una gravità inaudita Che si salti con X Domani C'è il potere Alla Dark Soul 3 Non mi ricordo più come si sente Ma è triangolo premuto? No Triangolo premuto È uscito La luce del signore Non voglio usarla L1 triangolo No L1 più triangolo Sto a favore Lo giuro ma Alza un po' C'è un po' L'audio gioco R1 triangolo Regà non me lo fa R2 triangolo Rincoglioniti Cioè almeno a me Mi ha fatto con R2 Vedi Con R2 Non lo so Prima triangolo E poi R2 Vediamo se funziona Ah no Ok funziona pure così Però anche con R2 Lo sapevate? Ve lo dico io Salva con V Di queste cose Vabbè andiamo in giro va Allora no aspetta Fammi vedere l'inventario Alla che più aggiamento Sì ma non mi insegnare Io c'ero quando è stato scritto L'equipaggiamento Allora Bellissimo che stiamo lì all'1 E ci abbiamo tutto 10 Quanta estetic Che ci abbiamo tutto 10 Bellino Non abbiamo un cazzo Aiuta ma di che non abbiamo un cazzo Fammi andare No Fammi andare dalle statistiche Fammi andare dalle statistiche Inventario Ricordo di grazia La missi stantes Prendi le rune Tratta la male Torna all'ultimo luogo Ah questo è il segno del cacciatore Il marchio Tutte cose Ah questo è quello Due chiavi della spada di pietra Quindi possiamo subito Infrangere i sigilli Che io presumo siano Zone dove non ce ne devo andare Io ci andrò Mi pentirò del senato E solite cose Stato In Italia Allora Ma dov'è il select In questo cesso Per andare a vedere Voglio vedere le statistiche Alza l'audio di gioco Poi lo alzo Prima voglio vedere le statistiche Multigiocatore Sistema I gesti Non faccia gesti Sistema Ecco Alzo l'audio di gioco E al massimo Bessi di me Alzo tutto Tiè Fanculo Ah questa Cambio secondi tantissimo Ma io ho detto mappa Ah mappa Studio mappa Usa il menu Puoi anche aggiungere I segnali luminosi Ma batte un affanculo Allora Bello Piccolo il mondo di gioco però Sono blind Come bocellino La tu smette questo meme Grazie prego Daffrey Allora Andiamo Ma come se rotola Come se rotola Cerchio E se correrà col cerchio Vai andiamo in giro Spacchiamo tutto Spacchiamo tutto Figa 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 Piccolo il mondo di gioco Ultime parole famose Non mi abituirò mai a saltare col triangolo Te lo dico eh Depreda resti Il dito avvicito Della senatrice No del senza luce Sopra la strada incerta e tortosa E reclama il trono Trono la partita Avvicina fatica Evviva Tuzia Dove è inventario Ah scrivo i messaggini Culo Lingua culo bocca Culo più avanti Come Consente di iscrivervi i messaggini Dito di Adipocera Imasciato al punto Da lasciare intravedere l'osso Ma che schifo Ma per cortesia Apriamo la porticina Che c'è l'animazione bella C'è l'animazione bella Mamma mia Io direi che possiamo anche finire qua il gioco Bellissimo La cappella dell'attesa Che stiamo aspettando Guardate come Macciamo La porta è chiusa Macciamo proprio con le mattonelle E sto a saltare Qua dobbiamo Che è qua Per prima cosa fortuna Che se dobbiamo buttare Questa è proprio la zona Qua se dobbiamo buttare No Non mi aspettavo oggetto prezioso Ok qua se muore Pezzi di merda Pezzi di merda Sicuro questa è una zona iniziale Dove ci dovrei tornare Però io mi butterei comunque Cioè tanto non ci abbiamo oggetti Non ci abbiamo niente Non è il diritto No qui c'è da essere un segreto Qua mi butto da qua allora Perché What? Ok qua se può andare Ma Visione di te la senti Ma sì Wee Ah purtroppo sono inciampato Ho visto il simbolo del Batman Per un attimo Che dove mi porta? Bene È stata veramente una morte Però no cazzo Poteva forse qua Non siamo partiti col tutorial Bisogna stare attenti a morire Perché poteva pure sbattermi in un'altra zona Sono un pirla Però qui parti proprio direttamente nel mondo Non c'è il classico boss Dove dovresti morire tecnicamente Invece non mori manco per un cazzo Sì però io non le leggo le scritte perché ho pure dei spoiler Eh che cazzo Vabbè il tutorial sono le scritte Il tutorial c'è nei soul Vedi che siete ignoranti Il tutorial c'è sta sempre Lì c'è qualcosa Ma qua si salta Ma qui si salta Io mi devo abituare Fermo tutto Fermi tutti Qua si salta proprio a ranocchia Non pensavo cambiasse così tanto Ma invece salta da fermo qua E tutta un'altra parola De maniche bus Sì lo so che so cazzate Però non vorrei Arrivare tipo che ne so Boss fra due metri Ste cose un po' cringe Qui non c'è una portata Voglio solo sapere una cosa Ce stanno i muri invisibili Cioè perché se no io ogni parete mi chiudo Ditemi sì o no Sì no Bene Eh vaffanculo però No non me va No ogni parete Eh ogni parete Dovremmo fare il giochino Secondo me lì Qui Questa è una zona tutorial Che sicuramente Poco avanti Si sbloccherà in 8000 maniere Quindi devo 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 Io mi esporo tutto Torno distrutto Da questa Lo vedi vedi Magari mi esporano pure i muri invisibili E sia caos Ah Anella ancestrale Ma siete tutti dei cazzo di hipster Che cringe Bisogna di acque Ma qua mi stanno a spolera Io manco capisco niente Ma meno male C'è un cazzo Mi date gli oggetti I messaggi degli sviluppatori Riconosci Perfetto Arena Arena Dalli Mello Io io Vedo tutto Che è questo? Eccolo Gesù Cristo Chi? Dove? Boss Mamma mia Ormai Erete innestato Sì vabbè Questa è una cattiveria No mi uccide Io non c'ho cure E non c'ho cure Sono morto E qua dove moro Che non devo morire in teoria Avrei potuto ucciderlo Che scazzo Andate a far culo Non vedo un cazzo Signori Dove portano Ma no Porca troia Lo vedi Sono deficiente Non hai il diritto Va bene Ho il sublicaculum Comunque La mutanda romana Quello è il sublicaculum Un po' di cultura Un po' di storia Ma lo vedrete nel riassunto Che farò uscire domani C'è un cavallo Buonasera Mi sbavo addosso Ah un cavallo davvero Potrebbe essere pure una capra Ma che c'ho il cavallo E infatti è una capra Ma che cazzo sei Ma che è Pokémon Arceus Che devo scaricare sul Torrent Oddio è la bambola È la bambola È la bambola È la bambola È il Bloodborne Ma questo è il Pokémon È Stuntler È l'evoluzione di Stuntler Co che questa è vestita È vestita o quella è la bambola No ma te lo giuro È tutti che vogliano un anello Dai oh sembra Oh è quella Tra le Maiden dei Sol È quella che sembra di più L'ordine Aureo Attenzione l'oro Non è vero dici Biona Tra noi è finita Bas Sì vabbè ma me lasciate Namm Oh è Arce Cornuto Arce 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 Cornuto Come la capra Arce De Grazie Pine Dai No ma No meno male che non hai piedi nudi Defe Cazzo Qua siamo già gente seria No tra Poveracci Oh La cura Oh Ah pure Dar sol tre totale Facile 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 Cioè stanno le Le cure per il mana Cringe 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 Salta giù e troverai la caverna Della conoscenza Laggiù potrai Apprendere più riguardo I comandi di gioco Cringe Cringe E le azioni basinari Cringe Cringe Ma tu mi devi buttare Nell'avventura E basta Potrei morire Potevi morire Potevi essere Un personaggio Non devo colpire la gente Pronto Potevi Potrai finire Tragedia Nella conoscenza Nella membranza Ritrova l'arte Da guerra E il tuo sangue Guerrero E di che Io non vedo un cazzo Non c'è Una torcia Una pila Una dura Che si tratti Di albero Tiè Io spacco tutto Proprio L'embrana del consumismo Più avanti Non troverai Oggetto Io ce l'ho Vado Portasci tua Ma qui se va Nel mondo Mi sa Buonasera No Dai famo Sto tutorial Lì poi c'è Un oggetto Pensavo se andasse Avanti di qua Quello che mi devo buttare qua No forse qua c'è moro No qua Se vado di qua Fuck the power Non mi ho detto Quello che devo fare Fai attenzione cadavere Non vedo un cazzo Date me la torcia Punto buio Ok Guardate frate Mo le guardavo Mezz'ora Sa poco senpai Insegna Eh Se doveva Spacca sto Bastone Però Io Non c'è L'attacco Per te Visione di scheletro Ah Le tombine I tombini Più avanti Guerriero Vabbè Ho capito Riposa Presso Un luogo di grazia Ok I nuovi falò Procedi verso il punto In cui converge la luce Queste spiegazioni Sono acquisite sotto forme Di oggetti informative Ma sono le umanità D'oro Sono le umanità Ragazzi dobbiamo fare un nuovo oggetto Facciamo le umanità ma gialle Oh ma lei è un genio Ma saranno collegate Saranno collegate in qualche modo Eh Lo so che sono pro gamer Ma non so sotto copertura Ok Ma quindi Cioè Io ho messo no no sul Target automatico Sennò questi faggiani Ti vogliono targetare automaticamente Le cose Ma direi Ma dove andremo a finire Con i soul Ma i soul erano nati Con demon soul Io non meno altissimo Meno il muro I soul erano nati Che entravi e morivi Adesso E qui il pipì E papà E qui il tutorial E qui il fire backstab Ma porca troia Ca troia Ai miei tempi Si moriva ammazzati E si cambiavano le tendenze E rosigavi Fan culo Liscio Ma vai a cagare Ma preso lei Io la denuncio Testa di cazzo Falliti Falliti Tutti i faggiani di merda Questa è la verità Questa è la verità Io Meno le pareti Gli armamenti Pugnati con la mano sinistra Ho due mani Ma infatti io do Anno a due mani Ma che faccio Ma io devo fare Cattacco un salto Non riesco a fare Attacco un salto Mi sorge il dubbio Che lo debba fare con X Tipo così Cringe Ma si fa con avanti R2 L'attacco in salto Voglio tutto come prima Puoi evitare gli attacchi Gabriola il passo indietro Ah c'è sta pure il passo Alla Demon's Soul Ehi Che non è così assolutamente Oh il passettale a Demon's Soul Vabbè no Alla blu No c'è sempre stato il passettale indietro Spacco tutto Tutto spacco Comunque che tutorial di merda Cioè veramente è letteralmente Un corridoio Dove ti apparono i pop up E' un po' cringe Che ti appaiono i pop up Cioè finita così Mi incazzo Tiene brutelle Più scatto per cuore E va bene Ubisoft ha aiutato nel tutorial Le se vede Trono perché Quando Uli fa la voce dell'Humbridge Perché è la mia di voce Cazzo Soler A ogni mano Possono essere assegnati Fino a tre armamenti Ma quale Soler Ma quale è l'armatura di Soler D'armi nominato di Soler Kameame Boom Non ha accusato minimamente Ma questo Tu poi lei c'ha l'armatura No sembrava Solo perché E' rosso E' verde Non vuol dire Ma da un cazzo Si vergogna Non c'è lo doppio salto Non è diventato come crash Questo gioco Prima cosa Invitare Poi guardia What? Cambio a bersaglio Wow Cambio a bersaglio Impressione In the face Adesso ho il potere del signore Ho il signore On my side You cannot touch me Facciamo una live alla Zeb Tutta in inglese You cannot touch me Because I have the heat Inside my Anus Da anno Da che vuol dire anello Era latino Non era quello che dici te This man have had the crossbow I can sue him Go Andare Per via barbine Yourself Ma io devo saltà però Mo Zeb è mia quarella Un saluto a Zeb Ci vediamo in tribunale Zeb ci vediamo in tribunale Sì c'ho il verso da vecchio Perché ho messo la voce da vecchietto Perché ci dobbiamo riposare Ma se mi butto È il piano di sotto Classico Classicone Ecco Io non bacio il culo Ho un po' di forte A nessuna azienda Gli armamenti possono Sì l'urlo l'ho appena fatto Qua posso spaccare Cosa vuole lei Ti urlo in faccia Oh gli ha preso un corpo Gli ha preso un corpo Mamma mia la cattiveria Che sto escogitando Ma non posso depredare Qualcuno c'è morto qua Che faggiani e falliti Che faggialiti Accovacce di per me Meno visibile Che sta cercando Ti do la mano Che te serve A me pare che non mi veda Ugualmente No ma ho visto Lei ha osato guardarmi Sì è veramente L'urlo di zì Che c'ha ragione Cerca l'erba Eh ma qui mi state Dicendo che siete favorevoli Al commercio Delle sostanze stupefacenti Ma non mi serve l'erba Per l'attacco alle spawn Ma è veramente Pokémon Possiamo catturare anche gli zombie Cioè mi accovaccio Non mi vede Cristo santo Dio E gli posso far Sottomaiò Sottomaiò E fin qui Questo è molto Darsol 2 Con sti buchetti Sì è vero Molto Darsol 2 Alcuni attacchi Possono sbianciare il nemico Mi vuole insegnare Attacco caricato Sto pezzo De fango Ma posso farlo in calcio Discio Si prende il suo tempo Per darti Forse quello dovevo leggerlo Si faccia dare Si faccia dare il calcio Oh questo è tosto eh Ma vado a fare in culo Bevo Bevo Mi Mi sollazzo Con la bevanda Se muori Il trono del Luogo di grazia La statua di Mikasa Tuttavia Può lasciare e partire Al checkpoint Ma vai a fanculo Vaffanculo Io non prego nessun Dio Io sono Ateus Sono Ateus Decimo Meridio Vaffanculo a tutto Io voglio Essere arrabbiato con tutti Voglio fare del male Chiunque incontro Facciamo la infame Fra Cicoran Porca troia Cosa che c'è Siete voi È il mio mondo Soldato di Grifondoro Direttamente Ma non è che hanno Ma come Godric Ma non è che hanno fatto Il cepellaggio Con Con la Con la Rowling Posso avere un Contraattacco Subito dopo Come blocco il colpo R2 Subito dopo Ho bloccato un attacco Non so Ma io lo faccio Hoppela Oh Non abbossa Pam Pam Sono troppo avido Ma mi ammazza Forse Non mi conviene No Oddio C'è delle mosse Mi ricorda un po' Un cazzo di Artorias No No Sì Troppi crostini Devi mangiare Livello 1 Ti sei fatto Bagri Grifondoro Da uno in mutande Ti sei fatto Abbatte Da uno in mutande Mutande Mutandis Sì vabbè Ci ha messo 30 Jerry Perché Lei è Nabbo Jerry Lei è Nabbo Io già mi sono perso Da dove cazzo Sono imboccato Vabbè Era una pippa Guarda Messaggio Fanculo Mi sa che sono arrivato da qua No Sì Il checkpoint Prima Del boss Beh Un po' una cagata Era questo Un po' una cagatina Vabbè La Gianni e Pinotto Su Darsol 1 Per chi non li conoscesse Orsan e Soler 33 Ci posso anche credere Perché lì c'era Diciamo Un livello Anche un po' bassino Ha già finito Ma li mortacci Vostra Ma li morta Questa è stata un'offesa A tutti i giocatori Dei Dei Demon's Soul Il tutorialino Di merda Io devo uccidere Questo fantasma Se no Non sto bene Con me stesso Fanculo Fanculo Niente Ma lei chi è poi Lei c'ha un collo Importante Ma questo è Sabago Questa è una città Sabago Maestro Guarda lei Sabago In persona Ti insegna A giocare Io Sabago È totalmente potente Che l'hanno citato Con questo collino In questo gioco Ma è un complimento Lui se lo allena Con questa catena Un saluto al maestro Il fantasma è franco Ma chi cazzo è È nicca con tutta la testa È un sacco di collo Maestro Un saluto Ma ti fidi che è così Un'altra grazia Madonna le nebbioline così Lamere che non te fanno entrare Però no Zii Metti un muro Ma metti un muro Ma no le nebbie che non puoi entrare No le nebbie Questa è una trappola No Se questo No Questo è il subligaculum Non sono mutande Vergogna Io spacco tutto Oh Lì qui c'è un Gli oggetti sono visibili Forte Usa il dito torto Per lasciare un segno Qua è un giocatore In un altro mondo Ma non me ne rompe i coglioni Trancia dita Dito torto senza luce Ah sono identiche No Utilizzabile dall'ospite di dita Per riportare nel mondo di origine Un giocatore evocato Ok Per fargli arrederci Grazie Ah Te tagli in ditino Disponibile Conoscere i schemi Messaggi Ok Madonna che articolazioni Che articolazioni Articolazioni importanti Crea un segno di evocazione Per il multigiocatore cooperativo Presenta di come alleato Vabbè Per andare a far Dà una mano Lo sto coso è un sacco Illuminato Eh lo vedi Oh Oh Andiamo a far danni Andiamo a far casino Andiamo a entrare in posti Dove non dovermi entrare Oh Ma che pensate Che non muo Che non muo Eh Che non muo Ma fatemi esplorare Io Esploro tutto Stiamo per andare Nella merda Siamo Allora Questa è veleno E io me do fuoco Minchia il veleno Sì vabbè Tanto non ci abbiamo Vaffanculo Madonna Fa malissimo Qua tocca core Vabbè Pensavo peggio Onestamente Prova non ti fermare Ok Allora S'accolla Però pensavo peggio Senti Io Io ce moro Però esploro Questo torna indietro E va avanti Sembra un po' Il carro De Dazzle 2 Vuoi ricordare Il carro Io ce moro Che cazzo Me ne frega Tanto non c'è niente Voglio un po' Esplorare Pensavo peggio Ah sì Sto veleno è molto Più easy Di quello Della città infame Ma molto più easy Va Va Si accolla in lentezza Come quell'altro Ma Signori Not in press Not in pressum Qua tocca Qua Tocca core Però vabbè Mi serve oggetto Mo me casca in testa Me casca in testa Dai Mori Ok E veleno Sei nel tutorial E ho capito Antori Il veleno L'ha livellato Livell Vabbè Vergogna Più che altro È che sei nudo Quindi è ancora peggio Dici Se mori Tornerai in vita Presso l'ultimo Logo di Grazie Le rune Resteranno presso Il luogo Della tua morte Ah qua stanno le rune Anziché Le anime Il sangue Va bene È tornata L'amore mio Che è uscita È andata in giro Brava amore Però te pia Veloce Veloce Quelli è pure Inutile Corre Do stanno le rune Ah è che E là Ok C'è un buco Qua c'è un buco Ok Ah magnifico Cosa Allora il veleno è una palla Questo è proprio il carro Ah Eh lo sapevo Infatti è strano che non trovo qualcuno Ma vattene Ah Fa Culo È proprio il carro di Tarso il duo E certo che mi affinano i buchi Sono coglione Mi sono curato Non volevo curarmi Amore Amore Eh Eh Appena iniziato Io mi devo spizzare tutti sti buchetti Per capire Io li smazzo un po' Bastardo malefico Ok Ok Ma tu vai giù Ma tu vai giù No io Forse pure io No Che palle Vuoi muovere Vuoi muovere Tanto aggredisce Forse Dell'ordine Esatto Allora Torniamo Però là Mi sentivo Puzza De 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 Vabbè ma allora uno conviene buttare Cioè È strana sta cosa Vabbè sei un genio Allora io mi butto De sotto Allora mi butto De sotto Subito Aspetta un po' Aspetta un po' No che cazzo Mi curo Ma perché primo quadrato E non triangolo Mi riposo nel luogo di grazia Accelera il tempo Ci stanno pure i giorni Lampolle Aggiunge Distribuisci 4-0 Tutta la vita Incrementa e ripressione Lampolle Usare una lacrima sagra Sì Non ce l'ho È la lacrima sagra Ovviamente Aggiungi Carica Lampolla Ah ok No meglio le chiavi Allora Va bene così Memorizza il cartesimo Accelera il tempo Non me frega il cazzo Via Scennimo Ho detto scennimo Che cazzo fa Cosa fa lei mister Tanto qua è inutile pure gore Perché Adesso mi butto da qua Sì però io dovrei vedere Qui è troppo alto Bastardo Ha il veleno Cazzo Eh calla E le prime anime Le abbiamo perse Vabbè sti cazzo Vabbè sti cazzo E le prime anime Puff Oddio cazzo Che ha fatto i sordi Che hai fatto Amore Amore vabbè Perdi pure qualche dolcetto Qualcosa Amore E poi ci devo andare Per me La cosa che mi sono dimenticata Quindi Fatemi fare le cose Regà Oh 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 Vabbè adatto adesso Le anime non c'hanno senso Devo esplorare Sto rischiare Sto rischiare Sto rischiare Sto rischiare Sto rischiare Ci sto credendo Un po' troppo Ma ora Ma insegue E ora Decide di ascendere Pure lui E no però Ok Se mo' riscende subito Un pezzo di merda E riscende subito Lo sapevo Li conosco troppo I soul Sto stronzo Ho toppato cosa Devo cercare meglio E' un minijuoco Ah si capirai Aia Arunare E son morto Però ho preso la runa Però ho preso l'oggetto Dai Piano piano Arriveremo Alla fine Che cazzo Ha sto posto No Non è qua Usa vasi Ah Dici Devo usare Sui vasi Per non essere Avvelenato Ma non me ne frega Un cazzo Oppure Che fanno Scusa Sti vasi Mi fanno un cazzo Sti vasi Mi fanno Assolutamente Niente Aia Spruzzavo Tutta la merda Seguiamolo Ma Scusa Dov'è il muco Ok Mo gira E che Io ho paura Che me sto A perdere Qualche muro Invisibile Qualcosa E mo Devo Corri come Un pezzo De merda Sì Ma come Che cazzo Fa uno Ah ok Sì Lo so Quando fa Ora Vabbè Ma non Non ci Arrivi Non ci Arrivi No Sabatone No Ce ne stanno Davvero pochi Deve uno Invisibili Ok Scusa No Non ho capito Però Allora Eh Corri Corri Faffanculo Le anime Che cazzo No no Dopo Dopo Qua se ne Andiamo Vabbè Le anime Alla fine Non me ne frega Niente Sì Ho perso tempo A cercare Di più Quei due anime Del cazzo Perché Mi dà fastidio No Come a tutti I soul Giocatori Lascia anche se fossero tre anime La macchia Poi forse sta cosa del velenato Revità Ma noi siamo i pro Quindi che c'è friga E let's go Che poi è veramente il carro È una città Il carro Boss De dar solo due Anche il sistema Dei gameplay Che te devi nascondere È lo stesso È palesemente Proprio Palesus Chissà perché Corri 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 No si faccia ammazzare Ok Però mi hai levato troppo Allora io qua devo corre Eh no Però mi ammazza Qui mi pia Gli devo corre Appresso E non faccio un tempo Non faccio Ma porca troia A parte lì sotto c'è la merata totale E ci ho provato prima Quando va su È un patto of pain No È ancora facile Rotola Ma non credo che rotolando Vai più veloce Eh l'hai visto E se vede quello Mi do buttà quindi È uno scam totale Ma non ho la stamina Cioè posso correre a stecca Cioè non c'è la stamina Ma che veramente Allora Eh non ti fermai Eh ho capito È un moro avvelenato Eh mi scusse Me do buttà qua Ah me do buttà Faccio pure di morì Vedi qua No ci si può buttà Sono coglione Vabbè ci si può buttà Provi a andare pure là Voglio andare Ci si può buttà Se non ti arriva il camion In faccia Ci si può buttà Stavo cantando Eh buttate dove è più basso Eh ma fatti il bonus Un infarto di gruppo La morte di Willy Il coiote Ma secondo me Il gioco Che dovrei fare Dovrei stare qua sopra E aspettare Che coioni Glamorosi Ma è meglio essere avvelenato Però dai Famo le cose fatte bene E poi Vabbè là sopra E poi sopra Quel vasino Perché fate Ecco Salvo C'è tutti i piedini viola No Mo voglio fare Come dite voi Voglio provare a core Però secondo me Non c'ha la faccio Eh no Perché mo torna indietro Forse c'ha senso Quando mi dite Che me devo buttà Voglio fare Voglio fare Voglio fare la follia Voglio fare la follia Cazzo Mamma mia Se ce la faccio Non ce la faccio più Dai che ho fatta La sabbacata Vivro Sono vivo Sono il migliore Sono il più bravo Giocatore dell'universo Sono il più figo Adesso moro Io non lo so Che ho fatto C'è avuto Life of the Tiger Life of the Tiger Gesù Cristo è con me Dove cazzo Devo andare Mo c'è Moro No dovevo andare Di là Ma dove sto Prova scorsiato Scorsiatoia Forse Ah da qua Ci si è butta qua Ah ok Ah questa è un'altra Scorsiatoia Perfetto Ma se io e nessuno Aspetta un attimo Ma dove sta il carro Tu Oh sono tosti Comunque Il carro va proprio Quando cazzo Gli pare Io Io ho un Me sa che Rimoro Perché voglio Andar De là Voglio Andar Vede pure Che c'è De là Un attimo C'è una salita Oddio Mi sa che Mi ammazza Ah qui c'è Un buco No aspetta E certo che muoio Per andare a controllare Ti voglio vedere Tutto Intanto Presumo che il gioco Voglia che tu scenda Fino in fondo Mortacci vostra Sì vabbè E vabbè Ma mannaggia Il vostro Dio Che non è il mio No La gang bang Cazzo Ma Cristo Santo Eh lo so Cushan Vabbè Oggi Se chiudemo Qua Ambulanza Grazie Popo a sfregio Popo a piamme Per culo Quante morte Siamo Quelle che servono Per esplorare Questo cesso Di posto Mannaggia A me Quando prendo Le chiavi Come Come Eh ma Ma sa che Sto primo episodio Lo faremo tutto qua No spero che no Eh Attenzione Pietini Ma Vabbè Mi sono Dolenato Comunque Vaffa culo Sto cesso Vai Ma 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 Dietro Ma Dietro Il culo Del carro Ma Mi scusi Ma Non ci sono Punte Ma Che cos'è È avvelenato Il carro 9 Ma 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 L'ho Fatto Per Prendere Oh Vaffa Ambulare Ma Mi stai A trollare L'ho Fatto Per Per Prendere La Pensione Invalibilità Ma Per Per Forza Ma Ci stanno Le città In questo Gioco Tipo Oddio Ma è una roba La Skyrim No Credo Forse Si O c'è Il lab Centrale Di Anna In Giro Non lo So Non Voglio Macco Leggere Perché So Domande Retoriche Fami Passare Dai Dai Porco Giuda Sto C'è C'è La bua Beh è meglio Perché non muoio A s'avvelenato Sto cominciando a tiltare Già sto cominciando a tiltare Non va mica bene Mi ha dato una pizza Mi ha dato una pizza Sabaku non è fiero di me Sabaku non è fiero di me Così Sali Mi sta sulle palle Aspettare Eh Ma andiamo un attimo sul sicuro Aspettiamo un attimo Ma che cos'è questa panacata comba Con tutte ste madonne Tutte ste madri Che roba so No ma non so odiosi i carri Più che altro è perché Uno vuole esplorare E va un po' in giro Solo che vai su e mori Quindi però io voglio tornacce su Cazzo Solo che ci stanno 27.000 persone E' un po' un delirio Il culo del cavallo Cori corri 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 Ok tecnicamente Troppo alto? Troppo alto Ok quello dopo ci si butta Ciao Frank Sto morendo a stecca Spiacicato da questa tomba del cazzo Che più che altro però questo Cioè non dipende dal livello sto gioco Vabbè Quelli rompono le palle Ma nemmeno tanto Dipende solo dalla bravura del giocatore Quindi uno deve stare calmo Poi pure tutte ste cose Il veleno E' solo per Fate incazzare Lo fanno apposta Tu che devi aspettare qua Quando vuoi solo andare A vedere che cazzo c'è Lo fanno apposta Per fate incazzare Come le bisce Ma noi siamo più forti di così Noi siamo migliori di così No il gioco è iniziato E sto anche a fare una cosa un po' Che il giocatore medio Dovrebbe fare dopo Lo famo noi Perché siamo abituati a giocare soul Anzi almeno Se diamo una svegliata Il death counter è zero Sono morto una volta Perché sono voluto morire E basta Forse non faccio in tempo Oh ma questo Questo mi corre appresso Il carro quando è Non viene mai ovviamente Come l'attacca il carro Ma se te le Ma Si è teletrasportato Il pezzo di merda Ma Ma il carro E mo arriva sto pezzo De fango E mo mi so fregato Che le mani mia però Perché si è chiuso qua Quello devo buttarmi Provo a buttarmi Gogo palese Annacolo dopo Che è qua Sono riuscito a non fare danno Ho fatto la baggata massima Che non mi ha fatto prendere danno Hai visto Una cosa Strana Chi è Che cazzo No vabbè Oh ma è tosto eh Ma è veloce eh Vai da sotto Grazie Era un mini cargoiletto Che mi dissangua pure Madonna ma questi sono cattivi C'ho paura C'ho paura regà E io Vado addosso La paura Come cazzo Vaffanculo Così devi fare quando c'è la paura Così deve essere amore Questo è un falò Sono io il matto del palazzo Chi è quello? Il più potente Grazie amore Amore grazie mille Ma dove cazzo siamo Ma che ma Si vabbè Porco di Country road Gesù E la madonna Madonna una volta in cui Varebbe a pena Che c'è fosse la telecamera Cristo Dio Cristo Dio La madonna Superficie Il mio culo È in superficie Io vado qua e basta Però sono tosti Mangio i cioccolatini Dovrei fare qualche livello Allora voglio ripassare la Però se stiamo Expertizzizzati Dov'è il buco? Ok Sto vedendo una palla No Mi sbaglio sempre Ah ma non ti fai danno In generale Guarda quel bastardo Io me curo Ma Ma che io ho fatto? Io ho fatto male L'altro gargoyle Ecco un là Ma è fatto tipo patrol Che se sta a mangiare La merda Ma che ma Ma che cazzo Che cazzo È successo? Ma ha tirato Una mattonata Che è successo? Cristo di un Dio Conasciao Ok Uno può fare così Per velocizzare Ormai sto Fa speedrun Porca troia Adoloratissima Sono In the ghetto E mo Ma veleno Perché io non c'ho mai Mamma mia Pro Cazzo Ma che senti? Antifurto Ma Zala si senti Sì ho fatto parte Antifurto Stanno a rapinare Rapinate Bravi Un po' De pepe In questa vita Vai Mi dissocio Sto parlando Del gioco Sto parlando Di The ring Cristo di Ma chi è? Jerry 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 Botte Jerry Scott Botte Ma Do cazzo Va Quell'incoglionito De carro Ormai Il carro L'abbiamo Fatto Nostro It's Our Bitches Dai un po' Ormai siamo pro Guarda Già li stiamo qua Prego il gol Sottosti Ma Oh Ma liscia Eh però sono un coglione Guarda che Oh ma Fanno paura Fanno paura A livello 1 Ah ma ero ancora vivo Ho fatto una figura di merda qua Mi ha rotto il culo Scorpo Stiamo a livello 1 C'ho l'idea del secolo Regà C'ho l'idea che la coca cola È una banda De faggiani De merda Andiamo col veleno No fear No fear No regà Eh le sub Con la play Non riesco a leggere Poi mi invento qualcosa Regà Scusate Poi le leggo dopo Vi saluto tutti Non rollare col veleno Ma saranno cazzi i miei Ma potrò fare un po' come cazzo Mi pare Eh Se io voglio rollare sul veleno Ci rollo Porco dis Infami da dietro Vili Vili E turpi Cambia arma Fatti i cazzi tuoi I cazzi tuoi Ti devi fare No cambia arma È arrivato Si sente in diritto Ti direi quello che devo fare Tu non mi dici Quello che devo fare Capito 87% Vaffanculo tutti Io mi sdraglio Andate a cagare Sto back sitting Che fate continuamente Ma il gioco come cazzo Mi pare Ma che drop No no Ti mettono Sto a parte All'inizio Sti pezzi De merda Inutili Detti From Most Che poi Sono giapponesi E si chiamano inglesi Cioè Non sanno manco Come si chiamano Il mortashi Loro Ma chiamate Non lo so No Non si può Non si può dire Chiamate Sushi Okinawa Production No No Ghettizzazione Sto carro di merda Silver chariot Ta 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 Ghe ghe Gesù grì Ghe ghe Gesù crì I isto È andato A chi l'ha visto Ghe ghe Gesù crì I isto Gesù Gesù grì Gesù grì Gesù grì Amore Ghe Gesù grì Gesù grì I isto Ok Adesso Io rompiamo Tutto Sono un coglione Sono un coglione Cazzo Sto a tiltà Devo essere sincero Sto a tiltà Sto già a tiltà E me so Me so scordato E poi Ho avuto Il panico C'è presente Quando il panico Di attanaglia Le viscere Sottiltà Noi andiamo col veleno Perché siamo senza paura Che palle Io volevo iniziavo Lo vede un po' De trama Invece siamo subito Chiusi Con le cose pesanti Oddio Sto a morire Che poi stanno 18 Strade Fino a qui L'abbiamo Masterato No Apri Sì Ho trovato Sto posto E lo faccio Ma come giochi Ma si vergogni No dai No cioè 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 Siamo condannati A rimanere qui Ci piscio Sul cavallo E non mi spoilerare Il cavallo Mannaggia Il tuo dio Che non è il mio Che tu sarai cristiano Sicuramente Io prego I ventilatori Con il nostro padrone Zeb Che li mostra Al contrario Vaffanculo Voglio il veleno Col veleno Niente Non mi va Ne aspettare Non mi va Dov'è il carro Adesso Adesso Ho rito indietro Ho rito indietro Sto gioco Rito indietro La play Chi vuole una play 50 euro No Uno seconda Attivo Mi fai fumà Mi fai fumà Porca broia Grazie Mi facci fumare Senza che debba Avere la paura Di morire Guarda come mi segue A 49 euro La prendevi Eh mi dispiace Mi dispiace Ma Mi sa che Ne moro Ave Maria Ma perché Va lento Io stavo a corre Stavo a corre Stavo a corre Andate a vedere Il virtual casino Allora Se non me sta bene Che non esco Da questo cesso Vai a vedere Il virtual casino Vai a spendere I soldi Che dovresti usare Per la tua istruzione Non mi rompere i coglioni No Quello è Quello che tira Vai Vai a vedere Il casino Che è illegale In Italia Però giocano tutti Stanno tutti a Monte Carlo Quindi va bene Il casino in dad Cazzo Vai Non uscirò mai Non uscirò mai Non ci torno Da livellato E' quello che fanno I codardi Vili Poracci E che Tu sei un Codardo Vile poraccio No Si va dritti Cristo di un dio Dritti Ti danno la chiave Ah è aperto Gesù Cristo E allora si vede Che ci si può andare Ma se io mi butto qua E se si deve sbroccare Si sbrocca Mannaggia la tua madre La tua madre Che spero sia lo spirito Pure lei Spero che sia morta Da male Sto cominciando A prendermela Con le madri Degli NPC Porco Dio Porco Dio Sono vivo Vaffanculo Gesù Cristo Io hai tirato tutto il giorno Io non voglio Non voglio Amore chiudo la porta Che dovesse il meare tutto Dio Cristo Che fai Che cosa perché Perché non ha mai studiato Che non poteva Poverino Oggi No eh Come fai un cazzo Cristo santo La madre Un saluto Concentrato Concentrato Bas Dai su Perché sto a giocare pure male Fa miseria Ciao miseria Ci siamo le persone Per bene Eccolo il team Il macello Questo è in tutorial Questo è in tutorial Oh il tutorial Questo è il tutorial vero Is the real tutorial No guazzo Ozzeria di prima Questo è il tutorial Per me Per la gente come me Ma infatti me sto divertì eh Che non me vedi Naggia la puttana Eva Saluto Poverina Non c'ha colpe Secondo me C'è una scorciatoia Pure qua Un po' Un po' Più scorciato Roiosa Oh Venga Cercate notte Tu devi dormire Con occhio aperto E l'altro Tu lo cieco Dormi con occhio aperto E ne pc Mucchio di pixel Io ti odio Come un fratello Mari Ma porco Se te le trasporta Il pezzo di merda Se Se te le trasporta Il pezzo di merda Esatto Flamia Come il remo Non corre Non sta correndo Non ci arrivo Ci arrivo Oh Dai fami serie Solo che C'è Questa è tosto E mebbi sciotta E son coglione Pure io Ok Ah quello M'ho ucciso Prima Ok E non Io non ci arrivo Oh E' tosto No Non volevo farlo Quell'attacco Ok Ma porco Dinci Oh è tostissimo Ok E si allontana Ok Madonna Oh Sto con Due mani E col potere Ma porca Troia Che sto a livello Uno Però Ma se io lo piscio Allora Allora Ma era una trappola Fammi seri Un attimo E no Ma lo vedi Oh ma Sì vabbè Ma non me puoi Non me puoi Shottare E' tosta Qua Cioè Che cazzo Che cazzo Stavo a andare benino Io volevo usare il fuoco Per shottarlo Sì lo so che sto Alliello uno Ma non è una scusa Non è una scusa Alliello uno L'aria è per i perdenti L'aria Vai a respirare l'aria Per i pezzi di fango Io mo' provo a cuore Li schivo Aspetto che finisca il fuoco E vado dritto Ma l'erba Non si tocca L'erba si fuma Vai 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 strozzo vai Ok Allora Che poi c'è proprio Tutto l'universo Qui cazzo A voglia te Però mo' masteramo La tecnica Lì poi devo buttarmi Sono coglione Adesso devo imparare A buttarmela Perché qui E' una palla Vabbè ma se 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 le va dal cazzo Easy cioè Aspettavo troppo Ok Ma posso Pia dei fogoli Mortacci Vostra Ne va Ma mo' Ma mo' Ma mo' Ma mo' ritorna Eh ma scusa Eh devo aspettare Quando non c'è il fuoco Vaffanculo Minchia Minchia Se boffa Se boffa Se boffa Se boffa Se boffa Tutto A me dovrei andare A destra What No non Joino La destra Mai Abbassata Abbassata Allora Ma me butto pure Me sto allena Dove è la speedrun Ragazzi Allora Via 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 Ok Io mi butto qua Ok Ok è facilissimo Lo vedi Lo vedi a che serve Fai dry Ok questo Ma Sì porco Diccio Oh Ma tu devi Sta tranquillo L'imortasci Tua Chi è sto vecchio Shottato Vaffanculo Due corpi Ciao Un colpo staggerato L'altro finito Sto vecchio De merda Sì infatti Sembrava Gael Un altro Rincoglionito Gael Elder ring Lo iniziamo Martedì prossimo Oggi c'è Buchetto Simulator Rabbia Aspetta Aspetta No Non ho letto Ma ti puoi andare A fare qualcosa Come come Me lo riscrivi Dovrei leggere Me lo riscrivi Cortesemente Me copi Incolli Quel messaggio Ma ti puoi andare A fare qualcosa Per favore Copi e incollamelo Subito Qualcuno Me lo copia Incolli Subito Porca Mignota Me gioca la libertà Ma ti puoi andare A fare qualcosa Di diverso Con 10 euro di più Due pezzi di ammatura No No Perché sei un fallito Quelli come te Sono quelli che Poi vogliono Che la mamma Gli tagli la carne Piccolangelo Perché non sia mai Che fa qualcosa Di difficile Dio Cristo Redentore Piccione No L'armatura Vuole Ma la mi metto Pure il tutto E comincio a far Danza classica Porca Chi è Era per esprimere Una posizione Del fatto che Non serve Per forza Levelare O renderla Più facile Per divertirsi Uno si diverte Anche così No Era solo per dire Quello No capito Perché sto Stronzo Io vengo Da Dagli Arnam Tossito Andiamo Pezzi Di merda O prendo Tutto Sottolinea Mia Mia Vai Vai Paraparapapapa Paraparapapapa Paraparapapapapa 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 Paraparapapa Gesù Cristo è morto a un croce Perchè non aveva più la voce cantava su neria e mannaggia maria no adesso moro cristo dio perché gesù è mio nemico ole ole fin qui ci si arriva io non voglio ammazzare questi stronzi lasciami perdere un altro un altro un altro nel buco un altro nel bucchino nel bucchino si vabbè ma no questo nel buco però come no questo si vabbè dai no è un po difficile allora allora è un po veramente difficile un drogato nel buco che si buca questi tossici di gargoyle verdi cazzo ma come cazzo si fa non so neanche come io l'ho fatta a bocca senti poi ci andiamo dai porco il tuo dinci però i vasi in mezzo ai coglioni i vasi in mezzo ai coglioni so far giro e mo me da ridere comunque so contento perché dai dai voglio vedere che c'è in fondo fammo così so contento poi salgo però devo arrivare in fondo a sta faccenda sta faccenda la lentoria qua adesso ho sbortato perché faccio così poi sborto così io vado te stichete stagete sono morto ci arrivo giù così eh ho perso tempo a curamba a fare tutte quelle stronzate eh potrei non farcela potrei non essere in grado vado te qua dammi un buco dammi un buco dammi un buco ok oh por e mo v'ammazzar veleno eh porco dinci vabbè no ma fatti faride ma qui che scorciatoia è qui da dove ci si butta vabbè scialla dai no guarda è facile andare giù adesso te lo giuro mo ci andiamo però io volevo fare un po' tutto ma forse veramente quei gargoyle conviene un po' almeno averci qualcosa addosso si evito il veleno adesso faccio la persona seria no in fondo ci andiamo me ne frega un cazzo vediamo poi ci andremo con due pezzi d'armatura e dieci livelli ci tornerò a livello dieci eh che cattiveria sti mob eh eh soprattutto se le lo uno eh le lo uno ok amico mi ha atterrato male ok infatti vulcan mo ci andiamo a fondar buco allora secondo me adesso in scioltezza ci sto andando proprio ah perché son due guardali no però oh non ci sto capendo un cazzo mamma mia che sto a fa via qua no sta cosa del treno sborto mi fa un cazzà ah hai visto che proeria qui dove cazzo siamo ah dal ponte ah ma è butto giù ancora più giù ho capito carro ovviamente non passa il carro guardalo guardalo il carro guardalo sta a mezz'astra da sfregio e mo passa il carro e noi direi proviamo a mancarci mo ok vi dovrebbe stare trascorcia d'oia dai andiamo giù dov'è il carro ma porco aaaaa dovrei fare un taglio tutte le morti ma non è possibile ma non è possibile non ci si crede non ci si crede grazie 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 per tutti quelli che sono sbattiti io non riesco a leggere il cazzo però grazie ma che vuol dire che l'hanno nerfato perché sono sono livello 1 l'hanno nerfato a me non serve nerfarlo perché tanto mi piace sciotta però adesso vediamo la scorciatoia vediamo un attimo la scorciatoia stiamo diventando esperti in questo cesso ok Quindi in teoria tu mi insegni Che dovrebbe essere così E poi qua infatti Ma che figata Oh però lo vedi lo vedi Vedi Mortasci tua Mortasci tua Me ne so accorto dopo 3 secondi Ma che cazzo sei Scooby Doo Stava a guardar con me l'amico suo Se stava a facciare con me Se stava a facciare sto psicolabile L'immorto Che sta a guardar Giovine Guarda il carro come non passa Guardalo Guardalo Arriva e passa il carro Guarda guarda non passa il carro Gesù Cristo Non ho bisogno di livelli più alti Karma Guarda Ora vedremo il carro passare Ma il carro l'abbiamo buggato Cioè Ma dov'è il carro? Silver chariot Ma dov'è il carro? C'ho paura son troppi C'ho paura C'ho paura son troppi Veniteci in merda Non veniteci No Non mi avvicinate sa C'ho una mazza Il potere del Ma che c'è un boss qua? Il potere del fulmine Che cosa ho preso? Che oggetto ho preso? Vabbè Siamo arrivati alla fine Che oggetto ho preso Statua What? What? Dove l'ho trovato il checkpoint? Oh Avevo preso il checkpoint Era una statua? Cioè ho tipo schivato una statua Non me ne so accorto nemmeno Beh Ma ora ci tornamo eh raga Easy Cioè Ma dove cazzo L'ha vista la statua? Non l'ho proprio vista Che gioco è? Satana simulator Non prendere veleno Lo prendo Lo prendo in faccia al veleno Porca droga Vabbè sti cazzi Sti cazzi Ah ma io posso far pure così Beh Ok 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 Me do una curetta Me butto di qua Eh ho capito E non l'ho vista Pensavo che me teletrasportasse Nella stato ancora prima Ah eccolo Attacco Senti No No Ho detto no Sì L'esercito De vizia L'esercito De vizia Io vorrei vedere se c'è qualcosa qua Ma perché non arriva a carro qua? Vai carro Vieni porca troia Oh Guardate E son morto pure io Però guardate che bella visione Perché son morto? Perché son morto? Vabbè Aspetta No Nella statua Da demarica No perché? Perché non mi fa sceglie? Questo pezzo di merda Karma Eh lo so Vabbè ormai abbiamo masterato Eh E non me l'ha fatta sceglie la statua Eh non me l'ha fatta sceglie Ma c'è stato il teletrasporto Tra statua e grazia Vedete L'ho saltata Eh che cazzo è da me E devo morire Il professore di essa Eh ho capito Eh non lo sapevo Non le so ste cose Sto giocando a due ore De cui un'ora e cinquanta E dentro sto cesso De veleno Io non ho idea Di quello di cui state parlando Lasciatemi solo Ok Il veleno non l'ho preso I mortacci Tu Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Sono vivo Eh la statua è al buio Tante la nebbia E come cazzo Non lo so Io stavo aspettando Che morissero Ok No non è qua Ormai siamo dei prozzi Vado di sotto? Ah ma non puoi andare Manco volendo puoi andare di sotto Ok E ristiamo qua Io se fossi intelligente Te dovrei aspettare Che arrivi il carro Eccolo Mi devo sbrigare Mi sa che mi ammazza Ok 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 Trova è successo un casino Mi servono 800 euro Per non fare domande Sarai tutto a tempo debito Serfo E mi sa che sei morto Se ti servono 300 euro 800 euro da me Arrivederci Serfo È stato un piacere Conoscerti Serfo Eri tanto bra Tanto bra 8 piotte Io te le do Tanto bra Ormai non voglio più lasciare questo posto Lo sai Per me è casa Un saluto a Serfo Tutti Salutate Serfo Ciao Serfo Via Via Andiamo È il mio ambiente naturale Esatto Tato Ormai è casa Ok Cazzo vorrei fare il tempismo Che tu Che il Che il carro sbraghi tutti i tizi Capito Che chiedo troppo Non mi pare Non mi pare di chiedere too much Anche perché adesso il carro Mi sta in seguì No Ok Adesso è appena passato Ora dovrebbe continuare a seguire me Io non mi devo manco fermare Ce la faccio? Eh no Forse non si è triggerato in basso Adesso è il basso E va Affanculo Eccolo E mo già morite E mo morite ammazzati E mi ha ammazzato Cioè ma ha fatto Ma tenendo di conto che ha fatto Cioè il 3 Il 180 Si è girato Si è girato Si è girato A 180 Io stavo dietro Io mai ho visto Lame Ma sta tua cosa Si è girato Di 180 gradi Il Il calmo Il tuo culo È calmo Porco dio Si è girato A 180 No ma fa incazzare Veramente Dai dai Cioè no Ma l'hai visto Come si è girato Tu ti rendi conto Dalla rabbia Dalla cattiveria Gratuita Cristo di un dio Ma i vicini Dormissero Con due occhi aperti Minaccia i vicini Si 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 Porca troia Ormai abbiamo masterato Sto cesso De posto Però Gesù Dice di no Cioè no Veramente è stato Ingiusto Totale Me ne sto A rendere conto Allora Porca troia Ma mori Ma mori Ma mori Va subito Lo stronzo Ma mori No Papà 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 Guardate giri E già è in faccia No è perché il carro praticamente Allora cambia strada Ormai sono il massimo esperto di questa cagata di posto Cambia strada quando triggeri la nuova strada Qui l'ho triggerata subito Perché sono andato di corsa E è arrivato subito Prima ha dovuto rifare un attimo il giro Perché stavo ancora nella strada di sopra Secondo la sua mente bagata di Ai fatta col culo Dai giapponesi che il sushi devono fare Basta il sushi e noi andiamo Per vedere i manga che abbiamo tanto amato E basta Non fate i giochi Non fateci incazzare Quello Basta I Gundam No non è razzismo E' un fatto storico Pure che gli italiani Devono solo mangiare i spaghetti Vero vero Non dovrei giocare a questo gioco Poi lo dico esatto Prisco perché sono avvelenato Ma avvelenato non è la vita vera Vediamo se moro La pizza pure So avvelenato Eeeh Dio Cristo Dio Cristo non ce lo aggiungi Dio Cristo Che ci guarda e ci giudica sempre So avvelenato Che modo faccia che sto avvelenato Che devo fa' So avvelenato Dai venite Venite a farmi del male Braga Grazie Che poi te se le trasportano C'è Le merde Te se te le trasportano dietro Le merde Manco da uno camminava E venite addosso Vi odio tutti Tutti Soprattutto mia madre Vediamo un bicchiere di vino Sì proprio Così cominci a sfaccare Poco Gesù Cristo Fumo Tu l'hai completato A livello 45-50 Perché sei un poveraccio Perth Perché veneri Stercuto No Tu mi insegni Io lo faccio A livello 1 Perché si fa A livello 1 Ti danno la chiave A livello 1 Lo fai a livello 1 E te stai cito Sennò ti si installi Queste sono le regole Non hai capito Non ti è chiaro Forse Come funziona la vita L'universo Fatelo dire Da Adrian Fartade Come funziona L'universo Perché io non voglio Avere più un cazzo A che fare con lei È chiaro Rieccoci qua Addio Ma se mi porto Il gargolde sotto Io mi dovrei cura Ma sta arrivando Lo stronzo Porco No Mi sono curato Senza Io aspetto Il carro Ok Attivateve Merde Attivateve Attivatevi Vabbè però è più facile Del necessario Cioè il carro Lo puoi usare Ma mo torni giù Ok mo torna giù Ah vabbè Scialla dai Ok mo io hai appresso Attivi tutto L'universo Di merda Qui c'è un buco Dimmi che c'è un buco Qui c'è un buco Qui c'errebbe essere no Qua Morite Ma era tanto difficile Non credo Non credo Non credo Abbiamo masterato La tecnica Vaffanculo Mo ci torneremo Quanto cazzo Di volte ci pare Basta aspettare un attimo Là No ormai siamo dei pro Qui c'è il boss Che mi farà un culo cubico Però ci sono arrivato Dove è la statua È questa Attacci tua Attacci Tua A te Chi te venera Chi t'ha creato Chi ha fatto il modello 3D Porca Mori Mori Te Le grazie Chi t'ha Chi t'ha messa al mondo Ma io picchio Marica Io ve la distruggo Davanti l'occhio Bam Bam Marica Bam Marica Porca troia Attraversa la foresta Buonasera Drago pazzo Lei non mi può fare niente Io tolgo Una bellezza Di 57 Liscio Io sto reggendo Io reggo Io lo uccido Dovamo Beh Beh Ma Sarebbe bastato meno Per uccidermi Ma vaffanculo va Ma vaffanculo va Ma vaffanculo va Fattibile Ma adesso passiamo 47 ore Nob No no Ma che marica Non ci tornerò mai più Abbiamo scopè Adesso dobbiamo andare Al piano di sopra Adesso sappiamo Come arrivarci E ci torneremo Ma qualcuno L'ha mai ammazzato Alliello 1 Cioè si ammazza Però bisogna stacce Voglio esplorare Vaffanculo Voglio esplorare Non voglio andare A gargole Sì Sabaco l'ha ucciso Alliello 1 Ma che veramente In live Ci si è messo A ammazzarlo Alliello 1 Non ci credo Non ci credo Ciccio gamer Ci posso credere Lo vado a vedere Io voglio vedere Voglio il footage Perché sennò L'ha fatto pure Mi cugino Sì alliello 20 Ho capito Ma Alliello 20 Non è alliello 1 Aia Scammoni Alliello 20 Ma farò in tempo? Farò in tempo? Non mi sapete no Forse sì? Sì Adesso andiamo su Che c'è starà su? Dov'ha? Ah va proprio su su eh O è andato giù? No sta tornando Aiuto C'ho paura Ah Il tuo cugino Alla postale Ci credo Mi sa che sto per morire Eh E vabbè E allora Sei una merda E allora Dillo Sono una merda Che saccagna Le persone Nelle spalle Mi sa che dove andrà Il buco a destra Vabbè Ci si arriva Non t'azzardaste A scrivere il consiglio Stend Deluso il mio culo Sto alliello 1 Sto a faa Sì Non ci esco Dalla tomba Sto alliello 1 E si fa alliello 1 Sampago L'ha finito alliello 1 In due minuti Ci posso credere Con un severo allenamento Ci posso credere Sampago alliello 1 Io voglio che esista Ti prego Famo partire sto meme Sampago Il nuovo Chuck Norris Sampago L'ello 1 Ha battuto il boss finale Ti prego Guarda Sampago E' la beta Che ha giocato A Sampago Per essere degna Capisci Cori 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 Facciamo le cose Con calma Ok Mocciamo tutto il tempo Del monno Buonasera A randarci a mente Guarda quanto so pro Stand Dai so forte Dai stand Un po' di deno Mi sa che non ci arrivo Con tempo Sta morendo tutta gente Sampago L'ha finito Nel 2020 Sampago Prima L'ha finito Prima della pandemia Che si creasse Mi vado qua Nel dubbio Adesso è un bastardo Ah no Lo vedi Vassu Sono un coglione Io Perché è bell'uomo Con la sua mazza A conquistare Le catacombe Cazzo No Flavia Flavia Non ho nemmeno Prove del contrario Quindi non ti saprei Le anime che perdi Ma per Le anime che perdi Vanno tutte Sul personaggio Di Sabago Può essere Scendi Aspetta ma scendo pure io A sto punto Cosa mi ha preso Cioè Ma ti ammazzano Sempre In questi modi Viscidi Da dietro al muro Oh Andate a morire Sabagati Eh Dai su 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 C'ho paura Ce l'ho fatto Il carro è Sabago Il carro è una frazione È come sin Questa è una scaglia Di Sabago La scaglia Di Sabago Chi sei tu Sono entrato Eh Basta Non provo a Non provo a Menave Non provo a Ce Ci avrò nemmeno No Ah vabbè Ma è un Fantasmino normale Pensavo fosse Più figo Sì vabbè Ma sto vento Fatta arrivare Le spalle Bravo Bravo Ma quanto tosto Ma quanto tosto Tostissimo Tostissimo Porca Mignota Vaffanculo Allo uno Infatti volevo Piammer drop E le fammi dal cazzo Infatti Ma sai che è quello Che farò Si ho capito Però porca Troia No ma tu Mi dai La chiave Pannacce Eh ma allora Fammi Cioè Metteme C'è Qualcuno È il cavaliere Nero Eh ci avevo pensato Poi farlo ammazzato Al carro Però intanto Prendo il coso Prendo il droppino Perché lo voglio Ci ho perso Due ore Davida mia In sto cesso Ma che cosa Io ho fatto pure Io ho fatto pure Il backstab Io ho torto un decimo Ma per cortesia Quello mi ha fatto Abbassare la concentrazione Si permetti Che io ho torto un decimo Io devo fare dieci backstab Ma vattene a piander Sicchietto Si permetti Eh che cazzo Il backstab E sbegu Lo sbegu No backstab Eh Mi parete gli allenatori De garcio Gli allenatori Arbar siete Questo è Twitch Come cazzo Faccio a distruggere Il carro Devo ammazzar Paul Naref Levati dal cazzo Tu Ormai sono diventato Esperto De sto cesso Non mi si può dire Proprio un niente Non mi si può dire Un cazzo Però Mo' è un casino Io vado dritto Io vado dritto Vieni carro Dammi una mano carro Sto qua Bravo Dai Venite qua No io me ne vado Venite Venite a farvi ammazzare Bravo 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 Ormai il carro Is my bitch Il carro Is my bitch Oddio Grazie per il ride Chi mi harai dato Pacciani Chi mi harai dato Morti tutti Dammi un buco Via Via Siamo dei pro Ma il carro ci arriva qua Si Venite qua Dei coglione Dammi il drop Arrivederci Arrivederci Stronzo Ma vattene la faccia Vieni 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 Carro Vieni Carro E mori E mori Oh non è morto Va bene Non è morto Ma che Questo Io c'ho pure Che se lo ammazzo Metan drop Capito Per questo Lo vorrei ammazzare Però ho preso Oh senti ho preso Oggetto Vediamo se dal cazzo Ha retto il carro Questo stronzo E' piuttosto del carro E' ora di levarci dai coglioni Che m'ha dato Tutto sto casino Per il grasso Drago Metan drop E baffanculo Devo andare là Metan leather ring C'è tutto sto casino Per sta merda Dobbiamo ammazzare Quello stronzo Dobbiamo tirare Gli edu carri In faccia Dobbiamo ammazzare Lo so che è morto Richard Benson Sì Infatti mi dispiace Poi prima di sotto Ci sta il boss E poi dobbiamo andare Nel tunnel Di gargoyle Cioè questa Alla fine E' una bella zona E' una bella zona Grossa Ormai L'abbiamo Masterata Questo è il tutorial Vero Comunque No Se non mi cedo Un'altra volta E basta Per fare il boss E i gargoyle Alla fine Era pure facile Se io ho tiltato Un po' a caso Però una volta Che capisci Come funziona bene Anche perché Questi sono forti Rispetto all'L1 Ovviamente Soprattutto Mi sa che moro Eeeh Mamma mia Di è hard Mamma mia Di è hard Dai hard Con dietro L'esplosione Io lo aspetto Il carro però Ormai è il mio Amico Vieni qua carro Dove cazzo vai carro Carro sono qui Carro Ah Carro non mi lasciate Solo carro Ho paura carro Bravo carro Uccidi i miei nemici Carro Uccidini come se fossero i tuoi Bravo carro Le soddisfazioni che Bravo carro I'm so proud of you Un carro per amico Esatto Mi sa che sto per morire Non faccio un tempo Vabbè c'è un altro buco qua Ma rientro è scherzato Qualche Quante rune abbiamo accumulato Festigi Cazzo festigi Ma perché mi fa Allora Venga a farsi uccidere Dal carro Mister Lei deve morire però Lei non mi deve far tornare qua Sveglia De coglione Eh Sono morto io Sono morto io Lui non ha bozza Scusate Sono andato nel panico Nel carrico Eh lo so che ci stanno i movimenti del fad Cattivo nevemo oggi Bisogna piarlo due volte Corchiaro Vabbè una cazzata Andate e ritorno Solo che non devo tiltà Tilto E moro Dai Pensa che poi usciremo E per me E poi sarà tutta discesa Dopo sta zona del merda Siamo fatti una bella navi scuola Eh Carro Mi hai tradito Ma io ti perdono Io ti perdono Andiamo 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 and andiamo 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 and andiamo and carro carro tuururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururururur di arda no di e basta due ore e mezza che stavo qua due ore e mezza che sto qua a soffrire ma come so poi è tardissimo io dovevo finire il video il carro san diego voi siete proprio dei dei trollini ma adesso se io ammazzo questo tizio se scopri che non c'è niente diventa veramente patto sali sali poi devi aspettatevi proprio sali e poi devi asso la disperazione di fa sempre la stessa strada e te rompi li coglioni ma poi mettono pure guarda il vaso in mezzo perché proprio devi soffrire e fin qui tutto a po' cazzo dovrei fare un tempo adesso eh fammi fare un tempo e no però se smetti se smetti di corre cristo dio perché finisci la stamina no però cazzo cazzo no sacro non riesco all'aria aperta devo andare a ammazzare quello strozzo che sta sopra sacro non mi deludere eh mi sta deludendo ma come no si è messo a camminare il pezzo di merda ma lei sta a bara verde che era finita e albano carriosi lo siete dei testa di cazzo e ora che sto a tiltà cazzo che bello è il del ring wow mi sta facendo una bellissima impressione mannaggia a me quando più i teschi e i chiavi a teschio e i chiavi di pietra pure il veleno mamma mia dove cazzo vado sto proprio sto proprio alla disperazione chi è sto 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 uomo paffuto ma come fa ride pure senza telecamera perché sembra che il personaggio che parli fa il culo del veleno e poi il personaggio che fa dove cazzo va ho perso tutte le anime faticosa avete acchiappate dai carlo sbrigati intanto il veleno ci fa un cazzo dai su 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 dai stavolta in scioltezza oh però lo sento troppo vicino lo vedi no la stamina non cala che cos'è quella linearta a sinistra tua cucina mi sembra un po' troppo secca tua cucina porca troia non lo cala la stamina no no scendi non cala la stamina eh ho capito che cala perché sto stupi danni fatto sta che cala eh cala uffa ne ha già la troia fa culo il veleno si no il veleno non è il veleno non è un problema come va l'avventura l'emax grande l'emax che arriva come va l'avventura e insomma ma alti e bassi me sono chiuso sto cesso da due ore ma t'ha posto adesso me pia questo pezzo de merda perchè sto in combat ma è grazie al cazzo che sto in combat cazzo c'è quello strozzo che mi spara questo fa i gesti mo mi devo buttare forza perchè non ci arriverò mai la fammi prova e no no non ci si arriva che cazzo è sta tartaruga c'ha le palle a campana sta tartaruga ma mi yazza ma fate vedere da qualcuno de serio mi yazagi ma rinchiudete mi yazagi non può stare la gente normale la tartaruga coi coi pendoli strani chiunque sia di chiunque sia sta tomba io lo voglio morto ah si lo so del punto sulla sinistra so tutto de sto posto ormai non devo andare in basso però io devo andare verso l'alto e mi conviene l'altra strada ma almeno credo ma porco no son morto perchè comunque questo scende e mi sparano pure no demon so io che sto a tiltà come le merde vabbè provo ad andare sotto e poi vabbè si forse c'ha più senso c'ha più senso ad andare sotto e poi sali in alto ce son andato già sotto ce sta il drago l'ho visto e smr sta la ormai è diventata eh ma io il primo ma il primo balcone io lo vorrei studiare un attimo in effetti eh perchè secondo me c'è qualcosa tipo qua no? c'è un buco per saltà e non si può saltà però sti buchi così sono un po' sospetti è il momento di vita il secondo invece c'è sta quello che ti rompe i coglioni c'è sta quello che ti rompe i coglioni no pure qua è troppo alto no uno si deve buttare forza da qua va giù vai giù vai giù tu sei bravissimo allora si si mo scendo mettere il carro sale infatti ok mo provo un attimo a fare da qua questa nei gargoyle che ormai io li li ricordo con affetto cazzo muori muori artizzi alle spalle mi hanno visto? non mi hanno visto quei due stronzi qui per esempio no? ma se adesso salissi quello mi spacca le corna no no ma che c'ha le molotov quello? sto veleno è un po' una palla ah ma ho pure fatto finire le ampolle cazzo eh eh no il veleno è una palla il veleno è veramente disturbante mo mi sa che mi ammazzeranno se non mi ammazza il veleno prima no allora il veleno non si deve prendere che fa? no mi sa che il veleno mo mi ammazza ma ammazza il veleno ma porco odisse ma vaffanculo ma raga qualcosa in metà vita il punto è che non devi fare l'1 sto coso ma mo mi sa un fognato e voglio ammazzarlo perché mi è stato il cazzo lasciare le cose indietro già devo lasciare i gargoyle indietro il boss lascia pure questo indietro ma sta sui coglioni non l'avrei mai detto che lo status veleno è da evitare è perché sei un codardo carbine quindi eviti le cose difficili ti capisco carbine scherzo io le affronto a viso aperto eh ok è il veleno oh tomba degli eroi degli acriti mortacci di tutti gli acriti e dell'eroe di questa gente del merda non è morto sono stanco io sto gioco dovrete giocare mattina che ho passato tutto il giorno in vita guarda sta guardia svizzera te fanno vedere i guardie svizzere durante il caricamento già mi fa male la capoccia poi mi chiudo su sti cessi dei posti no? mica so come gli altri streamer che non fanno una mazza e streamano e basta io sto sempre di tà porca troia disin disin si tornerò a fare level nel cuore della notte con sto gioco e sta già succedendo succederà pure stanotte ah ma ma sabaco mo fa molte più live che di tà secondo me con tutta l'amore sta sempre in live sabaco poi adesso non c'ha l'aiutante tipo mo con tutta l'amore secondo me al giorno tra me e sabaco è di doppio ore io mi sento di dirlo senza essere smentito di cuore con tutta l'amore con tutta l'amore perché edito tutte le ore del giorno quindi ma sa che siamo un 5 al mondo che editano tutte le ore del giorno con tutta l'amore con tutta l'amore piccolo flexino sacrosanto quindi non mi dovete proprio rompere i coglioni su chi edita di più al giorno Dio Cristo andiamo su se sta arrivando il carro divento pazzo sta arrivando il carro lo sento nelle palle che sta arrivando il carro no ma sta trollà il carro dov'è dov'è salta ora mo esco e muoio ma perché non scende questo sono vivo forse aspetto un po' troppo questo carro del cazzo ave maria io sto in un loop senza fine dove sto col carro per sempre e non uscirò mai da tutto questo questa live la ricarico la chiamo carro e prendo pure il peleno perché non aspetto vabbè senti speed run dai che il carro non arriva dai che non sta arrivando adesso infatti non sta arrivando dai su hop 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 gadget carro su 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 dai al terzo in scioltezza anzi al secondo schivo la freccia col potere della mente cazzo adesso ando qua il carro sta salendo e io me butto io me butto e corro e bevo e corro dritto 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 e la stamina mi scende dai che ce la faccio dai che ce la faccio dai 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 dove è il carro forza carro sei lento dai dai corro dai siamo arrivati bevo vado qui mo qui non so che cazzo fa però vado qua aspetto che il carro giri gira vieni vai su io ti seguo chiamo tutta la gente uno già è morto chiamo la gente aspetto che tu scenda sta scendendo ammazza qualcuno non ha ammazzato nessuno vado nel buco mo questo ritorna su ok sono morti sulla carta sono arrivato aspetto adesso io morirò quando quello mi da il drop deve leno ti fidi ok lo riaspetto lo so che non sopravvivo a me non basta via il drop dobbiamo andare di fretta ne hai capito ok e mo so cazzi allora ok uno due tre quattro cinque sei vado ok dove è l'altro buco dov'è l'altro buco perché non c'è un buco davanti no ce l'avevo fatta ma non mi ha lasciato un drop ma dov'è il drop non c'è nessun drop ma il drop vabbè ma non dovrebbe essere visibile no davanti c'era il buco io volevo andare al buco davanti capito no non c'era il buco in teoria c'era prima infatti ma mi sa che sta un po' più in alto vabbè mo ce la famo dai mo ce la famo si si è baccato vabbè si il tizio perché sono morto io non me l'ha non me l'ha droppato eh vabbè ce sta ce sta devi completare l'animazione di morte ok hanno fatto i lavori quelli del comune può essere allora fa miseria allora qui conviene aspettare perché quando tu stai al primo e vai al secondo lui sta a scende e quindi quando vai al terzo lui sta a salire non so se mi avete capito ma se ho capito da solo quindi adesso io mi butto e si va tranquillamente post scialla scialla adesso non devo più avere paura del carro sta lontanissimo il carro ormai ho capito tutto sono il più pro ci abbiamo pure ci abbiamo pure quattro fiale il punto è che ci è bisciotta qualsiasi essere scorreggione citandoci calone adesso aspettiamo il carro salga salga adesso noi gli andiamo appresso c'ho paura c'ho paura ok uno ok ritende scherzando la disperazione mi ha reso calmo non sto più a tiltà e va che giocate sono in adesso qua ci stanno due buchi ah ho flashato io c'era il buco io ho tiltato cioè quello è un buco però non si vedeva da qua eh si è un buco sono un coglione sono un coglione uno due tre quattro cinque sei sette otto nove dieci undici dodici tredici quattordici quindici sedici diciasette diciotto diciannove venti ventuno ventidue ventidue ventrentiquattro venticicvento ventisette trenta secondi uno due tre quattro cinque sei sette otto nove dieci undici dodici tredici quattordici quindici sedici diciassette diciotto diciannove venti ventuno ventidue 23 24 25 26 27 28 29 mori merda Mori Mori, mori, mori Mori, mori, mori Mori, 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 mori Non fare gesti Easy Che ci avevo messo? Una stronzata Una passeggiata di salute Che mi ha dato? Io ho fatto tutto questo per i coltellini? Io ho fatto tutto questo per... ho trovato il sigillo Questo qua? Fiore bianco che cresce nella teccata combe Ciascuno esemplare è una tacita campana In grado di guardare gli spiriti Potenza di ceneri a più uno Non è questo Questo Sigillo della comunione draconica Questo qui? Sigillo amorfo di sangue di drago Con lo stemma della comunione draconica Potenza agli incantesimi della comunione Il cuore sacrificale conferisce potere a chi se ne cibba In effetti definire incantesimo Il primigenio rito della comunione draconico Sarebbe inappropriato Questo sigillo forse è incantesimi Nessuna verità Chi sono questi? Questo è il sigillo da gaspiz, veramente Ce l'abbiamo fatta Solo dopo due ore e mezza Il carro, il carro Oh ma hai rotto il cazzo con questi gesti Dio Cristo però Prova dietro Eh ho capito Muro invisibile Usciamo Finalmente Andiamo alla luce del sol Carro uccidimi Sì è boss Oddio potrei andare dai tizi però Prova andare dai gargoyle Se mi ammazza dai gargoyle bene Sì Carmine Sto a due ore nelle catacombe A livello 1 Ho preso il sigillo draconico Fallo te Fallo te in blind run Poi mi viene a raccontare Eh mi uccide il carro Sti cazzi Usciamo No Senti Cargoyle Ci andiamo alla prossima volta Nelle impostazioni Toglio i gesti Mi lo tolgo Usciamo alla luce del Sunnydale Ma le impostazioni Ma le impostazioni qua Oddio Sto a cambiare cose Che non dovrei cambiare Dov'è? Qua? Due ore che stavo qua Regà Chatte vocale No Mostra tutorial No Dove cazzo è? Per funzione Sezione di movimento Dite? No Non credo I gesti Ma se io li rimuovessi No Non è questo Non è questo Non è questo Non è questo Questo è PS5 Bello Flexino Flexino Gringe Effetti Era questo Dite? Ah si Assegna gesti Vaffanculo Ole Me l'ha messo Controllino Perfetto Usciamo signori A sentire All'area fresh Muro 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 Il gatto ha cagato C'è una pussa di merda I grandi content in Twitch Ragazzi c'è una pussa di sterchi I muri non sono mai innocenti Qui sicuro c'è un Devo saltare Devo saltare C'è un buchetto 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 Non c'era niente Non c'è a sui te Muro invisibolo E poi guarda Oggetto prezioso Più avanti Non troverai Percorso Grazie Siamo per uscire Guarda fanno tutti Tutti così Tutti che menano i muri Non c'è il buchetto Apri Noi già siamo Siamo più forti di tutti Perché Abbiamo fatto Sepolcride Siamo In mezzo alla natura Con Yggdrasil Yggdrasil C'è un albero grosso Anvedi che roba Un po' da rietta fresh C'è un piccio Ma che devo ammazzare le aquile Ma no C'è un piccio Io mi butto qua Ma si può nuotare C'è se io mi butto là Poi nuoto Io ando su quell'isoletta Subito Ma tipo adesso Non si può nuotare Vaffa culo Ma come non si può nuotare Ma che merda Ma devo ammazzare le bestie Innocenti Ma no Ma che figata E' un po' grosso Questo mondo I teschi Ah non mi devo scordare Che si salta Eh sto gioco si salta Cazzo Ma si può salire qua sopra Il mondo più grosso Dici Ma è grosso grosso eh Mi sa che sto gioco è veramente gigante La live è sgranata Ma magari si è sgranata a te Come cazzo è possibile La live è sgranata Stavo su play 5 Fermo l'oggetto Si sta sgranata Cioè Che succede Forse c'è un calo Ma prima no Ma che succede Ma il fastweb Ha ripreso Appena di nuovo Parte lo sgrano Com'è Prima no Amo ma che stai a scaricare qualcosa E' il bitrate Cioè E come lo levo Provo a muovermi Eh si si sgrana E come cambio Impostazione E come lo aumento Sto cesso di bitrate Greve Eh ho capito Ma no Mari Tutta la live Ma tutta la live Ma è andata così Ma non ci credo Sarebbe uscito fuori prima Come si risolve No io sto A streamare Direttamente Da play 5 Quindi No dopo che ho preso Il sigillo Da un paio Di minuti La prossima live Di mc E che cazzo è mc Si 40 minuti Attiva HDR Ah minecraft Beh ma La faremo Me sa Ok Vediamo se Abbiamo risolto No Ma come sgrana Sta maniera Sta play Beh sarà Un problema Comune Risolvibile Cioè Beh se Potremmo pure Saluta qua eh Peggio Che prima Ma mi scusi Come va La gente ha streamata A play 5 Attacca per forza Dal computer Mi pare un po' La stronzata Mi pare un po' Anche falso Mi pare un po' Che non abbia senso Levo gli effetti Cinematografici Si vabbè A parte i professionisti Io So So Da strada No Sto usando Il cavo Di rete Ma Scusa Ma la play 5 Dovrebbe essere In grado Di stream Scusi Mi scusi No La play 5 È Un mezzo Professionale È un'opzione Tipo HDR Forse Qui Proviamo Questo E da quando Ho tolto Il sensore De Movimento No Non si vede un cazzo L'impostazione Della stream Della play Ok Vado a vedere Torno subito Il bello Della diretta Signori Opzioni di cattura Ah forse è questo Ok Forse abbiamo risolto Forse qua HDR Io so Provo le Sony In vero Eh Mo Siete un po' Più giallo No Ne Cambiato cazzo Controlla il bitrate Anche perché stanno Quattro opzioni in croce Se può che mette in pausa la trasmissione Vabbè comunque per la prossima volta lo risolvo Sembrava ok Davvero La mappa è la tua posizione Il terreno e tutte le cazzatine No Ancora Sgrana ancora Regà Si sgrana Regà Dai Ma Minchia Non gliela fa manco la play 5 Allora la prossima volta Streamerò attraverso Il cavo Però Mi pare una cazzata Onestamente Non poter streamare Dalla play Perché dalla play 4 Si streamava tanto bene Ok che il gioco è pesante Per carità Eh Dall'opzione di cattura L'ho messo Però non Più efficiente Forse devo staccare E attaccare Metto un attimo in pausa Riprendo la trasmissione Cerchiamo di abbassare Tutto Vediamo No Funzione di cattura No Per il gioco di fluidità Poi Effetti Cimetricafeo Levate Interfaccia auto HDRL Lo leviamo Poi Visualizza Nuovi personaggio Gioco online Accetta Più di così Non posso far Si c'è il cavo Ethernet Simo No è tutto sulla carta È tutto a posto Più di così Proviamo E E E E E E Sgrana Ma com'è che Sgrana Vabbè Tanto Tocco la grazia Problema di connessione Quando la PC Non va oltre i 720 Ma no Ma i 720 Perché l'avevo impostato io Tu dici Che è proprio la connessione Ammazza Così merda La connessione Strano Dici Se andiamo lenti C'è qualcuno Con cui parlare Parliamo con la tipa Magari è stacco Perché sono quasi 3 ore Di tante scherzando I settaggi Dalla connessione Dalla play Vado piano piano Vediamo se sgrana Madonna come sgrana Quando mi muovo Sgrana Lei chi è mister Sei nell'interringno Alla ricerca De una nera ancestrale Non c'è nulla di male Come sono senza vergine Non dico affatto Blum blum È la nostra maiden Il potere delle rune Ma come la tavola rotonda Ma che c'è Artù Mortasci tu Ma sta tirando No Maydance Esatto Il meme Ma che stiamo In Britannia C'è stanno i sette Cosi capitali Un raggio di speranza Presenza Virgin Lei mister Ascolto Va bene La luce dorata Ah Ecco che cos'era Quello Nel video iniziale La luce Era la grazia Che c'è entrata dentro C'è entrata una scintilla De grazia Dentro Indicata Nessa luce La via da seguire No ma l'app È anche abbastanza buono Tiranno Mi pare strano Non è mai successo La guida della grazia Se c'è la risposta Ok Riduce la terrestre Impostazione Acquisizione Trasmissione Vado a impostazioni A parte che non l'ho trovato Impostazioni Non c'è impostazioni In home Sulla play 5 Non c'è impostazioni In home La guida Della grazia Tirirà il percorso Che ti attende Verso il castello Di gran tempesta Sulla rupe Ma non abbiamo Già ammazzato Godric Il semidio decadente Ah è Per te Ora di andare Grazia De rise Gran tempesta Sulla rupe Dove la grazia Ti guiderà Ok Quello lì Quello là Dove è impostazioni Sulla play Non c'è impostazioni Sulla play Regà C'è game base Ah devo andare qua Accessori Rete Ma perché non c'è impostazioni Ma Ma sentite Non c'è impostazioni Sulla play 5 Non si capisce Vabbè signori Io cerco di risolvere Sto problema Dove sta impostazioni E poi Saludiamo Ma non Non lo vedo Io impostazioni Regà Nella home Eh Me si sente Ci sta Home Switcher Notifiche Game base Musica Download Audio Mic Accessori Il nome mio Alimentazione Ma mi scusi Nella pagina iniziale Eh ci devo andare E non ci posso andare In live Ma forse si Ci vado Che cazzo Me frego Forse forse risolvo Ok ho trovato Connessioni Ok ho trovato Connessioni Mo che devo fare Ma me si sentiva Prima Non lo so Eh che palle Io lo giocavo Lo andavo a vedere Ma meno male Che non siamo usciti Vabbè si sentiva Ok Allora io vado Su impostazioni E poi però Io non ve posso Legge Quindi scrivetemelo Adesso O tacete Per sempre E vediamo se riusciamo A risolvere Poi la prossima volta Ma poi stacco Aspetta Prova a muoverti Ti voglio bene Grazie Simodaf No raga Mi si sfarfalla Tutto Riduce Impostazioni Acquisizione E trasmissioni Ok Acquisizione E trasmissioni Vabbè Home Impostazioni Non c'è acquisizione E trasmissioni C'è sta No Schermo e video No C'è sta rete Non C'è accessibilità Controllo Sottotitoli Sentimi Mi spizzo Tutti Faccio Prima C'è stato Connessione Connetti A internet A quello Non cazzo Sistema HDMI Riposizione Remota No Perché è così Difficile Dati salvati Impostazioni Di giochi No No Catture Catture E trasmissioni E' l'ultimo Ok Qualità video Mettiamo 1280 Poi Basta 60 fps Proviamo così A 1200 In hd Vediamo un po' No Prima stavo a 1900 Calcola Proviamo così Vai Proviamo a 1200 Per 720 Dai Una cosa Pluritaria Vediamo se è questo Perché se non è Manco questo Non è il problema De De internet Ma che me l'ha chiuso Grazie No Proviamo un po' Eh no Si Non è una cosa De Hollenel Che tu scendi Dalla macchina Non credo Non è un problema De Non è un problema De De robe Sgrana Come le merde Ah perché Non si può Cambiare Live In corso Eh ho capito Regà Provo a chiudere E aprire la live Sì ma alla fine Torno subito È un problema Di twitch No Fammi vedere Se ho fatto Bene tutto Stacco e riattacco Volante Per tutti quelli Grazie Che mi avete seguito Mo io risolvo I cazzi miei E poi se li vediamo Venerdì Magari continuiamo A giocare pure Venerdì Oppure se li vediamo Stanotte Non si sa mai Ok Me l'ha cambiata Me l'ha cambiata Stacco la live Ci vediamo Fra 5 secondi Ciao amici Grazie mille Eccoci con la gioia Fammi controllare Però tutto Perché qua Ogni volta È una tarantella Ari Eccomi Quanto tempo Buonasera Me sentite Sì Non favo Che non me sentite Vediamo Se Ok Adesso E lei va 7 e 20 Vediamo un po' Non sgrana più Non sgrana Ok E va a fa culo Giocavo Via Problem solving Tanto seguite Sempre bene Su Non romper caso Poi È a mille A mille Qualcosa E 7 e 20 Dai Ma pare pure Più fluido Io a giocacce Che cosa è qua Più avanti Il nemico Ma che è sta roba In ciascun'area Sono presenti Effigi di martiri Che svolgono La funzione Di bacini Di evocazione Puoi evocare Altri giocatori Ah ok E figge d'oro Piccola Ok No Mo stacco Però Ve lo vedete Se si risolveva Almeno Risolto Mi faccio un giro Per quest'area E poi stacco Ci sono le mucche Ma te danno La roba Buono Scusa Scusa Ossi Sottile D'animale Che c'è Fai Che c'è Fai Ma che fa Rotola Carina Ottieni materiali Minchia Pure i materiali Che fanno Crescono su Sulle strutture Ovviamente I materiali Sulle rocce Crescono Pi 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 Qui ne ho visto Un altro Vediamo la mappa Ok Primo passo Ah Te puoi teletrasportare Ci viene Abbandonato Caverna Della conoscenza Vabbè Frammento De rovine In effetti Infatti Leggiamo un po' Runa Aurea Grazia Che alberga Negli abitanti Dell'interregno Una sorta Residuo Auro Ok Queste sono Le anime piccole Inveo un segno Evocazione Per il multigiocatore Ok Frammenti pietra Reperibili Nelle zone In cui le rovine Piovono Dal cielo Ah Dal cielo Cascano Perché è tutto Fuso male Sono tutti Mondi fusi Mi stai a dire Oggetto da creazione O più banalmente Da lancio Ah vabbè Sui sassi Sui sassetti E' tipo Un gioco Alla dark soul E ma va E da Fra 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 Ovvio Sarà pieno Dei cheat Pure le fratte Puoi prendere I frutti fratte Frutto di rova Me lo date Un qualcosa Ma io devo spaccare Sti cosi Che devo facci Ah li devo spaccare Ah no no Ci stanno le rune No Cioè Ma che Spettacolo Qui è un moro Qui c'è una Scalinata Secrita Minchia E' un casino Bisogna esplorare Tutto l'universo Qui è veramente Grosso Ecco perché Serve il cavallo Lui c'è uno Con la torcia Ma te si riempie pure La borsa Fiore di foglia Madre La tua Di madre Nello specifico Ma qui non c'è abbastanza Un cazzo Ne invece Qua c'è una grotta C'è il grotto C'è una porta Secrita Chi è qua Mi rinfilo Nelle catacombe Perché è il mio posto Più affine Catacombe Di passo Tempesta Andiamoci In scioltezza C'è un uomo Buonasera Non sta molto bene C'è un altro sabbaku Una tegna morte Consiste nel tornare All'albero madre Yggdrasir Ah ma un po' Lerenata Che so Un po' tutti eldiani Non demordere Giungerà il momento Le radici ti reclameranno E poi se sta zitto Una tegna morte Va bene Nei luoghi di grazia Può amorizzare Stregonerie Incantesimi Equipaggio un bastone Per lanciare Stregonerie Ah ma i gargoyle Ma parlano più Più scrausi Sti gargoyle Doha No sto gargoyle È molto più scrauso Di quell'altro Sti gargoyle Sono più schifosi Sti gargoyle Li trisciotto Ah qui c'è morto Uno stregone Resina di radice Probabile sanguinamento Vabbè perché il gargoyle Ti dirà Ma mi ha droppato No Ah è materiale Secrezione di radice C'è il grande albero Ottenuto anche dagli alberi In superficie Tutto qui No E qua È il beller del ring Eh fa bestemmia Però Ti dà Tutto sto World of Hypes Che è nei soul Capirai C'è un Gesù Il bacino di evocazione operativo E qua è per evocare la gente Qua si apre Ma che ti fa A fare il giro Alla Skyrim E poi risbucamo là Te prego Lì c'è un gargoyle T'ho visto T'ho visto Eh scendi Te se vede È proprio lontano Sette miglia Ma perché non Non me l'ha Ah rega Non me l'ha targhettato Non so perché Non me l'ha targhettato Va bene Giocare su PC Che controller serve Non lo so Mi so girato E mi ha Zaccagnato di spalle Va bene così Va bene così Tanto dopo Ho i catacombe Ma te le fregano Le rune I gargoyletti No Sono scrausi Sti gargoyle Sì Uso la colonna Ok Ok C'è pure Una roba in più Da PA Puri i materiali Tocca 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 Pianna Va bene Qua c'è un buco Almeno una maglietta Vorrei Una magliettina Non chiedo tanto Fai attenzione Fai attenzione su Vabbè lo vedi Perché me stanno sul cazzo Che c'è su C'è un cazzo su Questa è molto Questa è molto alla Alla demon Eh vabbè Però sei una merda Questa è molto Alla demon Soul Mi ricorda il ragno Il secondo boss O il primo Del secondo mondo Hanno fuso tutti i giochi Eh se li vede Pezzo di merda Ma che cazzo Che palle però Posso dire che palle Eh pensa camminare Quelle parti nudo In effetti Fa un po' caldo In effetti Sto a morire Come un coglione Sto a morire Che palle Sto a scrausi Però te sciottano Se siete porcellana Te sciottano Mi incazzo Chi è Prima mica si è uscito Te Eh Da Tu cazzo Ha sbucato Io voglio andare là Non ci so Andare là Sì Testa parlante Ciao Ah le teste Ok Qui c'è una scala Intanto vediamo se ci apre Qualche shortcut Secondo me ci apre la porta Ed è una shortcut Le grandi shortcut Dimmi che è una shortcut Che pensavi in te vedessi Si faccia prendere Sembra la strada Sembra la strada Scendete con me Guardalo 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 Non l'ho mai preso Non l'ho mai preso Ma io posso saltare adesso Io posso fare così Cioè così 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 È veramente molto ben sorvegliato Questo mi stuzzica Mi stuzzica la curiosità Vorrei veramente sapere Cosa c'è lì Ad aspettarmi A questo punto Ma se sta per rompere l'arma Adesso Eh vabbè Però se me colpisci Come l'alba non si rompe Allora che cazzo è quello in alta sinistra C'è un Chi è questa qua La signora Buonasera C'è un simbolo in alta sinistra Ah il sanguinamento Pensa di Pensa di Ok No Sbaglio d'autostrada Va bene C'ho fatto C'ho fatto Che è successo Perché Allora colpisci va giù Se faccio Posso usarlo come ascensore Se Eh ma non c'è un cazzo Secondo me c'è sta qualcosa Ah li abbassi tutti Ma che scam Guarda quanti sono sulla parete Sono No sono due No erano più di due Stanno tutti sulle pareti Escono Dai Fottute pareti A uno e la Sono quattro Che è la weapon art La weapon art Bruf Perché sono tre Ahia Sto per morire Quanto cazzo Levano Quanto Me levano troppo Li potevo ammazzare Mi sono un po' cagato sotto Onestamente Onestamente Mi sono un po' cagato sotto Sono scrausi Sono 18 Che cazzo Ah c'è sta uno pure sulla parete a sinistra Ah lo vedi Eh lo vedi D'artronde Ah rimangano abbassati Poi una tristezza Ma se mi piassi l'oggetto E me le passi dal cazzo Idea così Un po' Spavalda Ciao Pensavo pesare tazzo addosso Ma sali Ma salgono questi? Certo che salgono No? Sì? Sì Chi è? Madonna mia Madonna Madonna Vabbè non c'è tempo Preso Se Fabrizio Corona No Sei Brumotti a Quarticciolo La l'hanno lo so meritato La l'hanno fatto bene La l'hanno fatto bene No Nel senso Voleo ma C'è se fosse una sedia Ma forco di dio Ma posso queste C'è Ma mi fai vedere una sedia Una sedia E che cos'è Ma quanta cattiveria Gratuita proprio Cioè veramente Una disgrazia La società Io non so cosa Vi abbia Fatto Crescere tutta Sta labbia Ma Si calmi Eh l'ho pagato pure Salato al gioco Fai pv Me lo chiede Holyfans e Nico Io dico Mannaggia i vostri dei Che cazzo vuol dire Si le ricarico Le live su youtube Eh a caffo Come si andano i calcetti bassi Non così Così cadi Gli ho fatto Pensavate salissi E invece sono sceso Voi ho fatto il trick Alla giojo Mi sono fatto Colpire apposta Devo fare R2 Ecco R2 L'ho chiuso L'ho rimesso L'ho rimesso a sede L'ho rimesso a sedere E' liscio C'è a testa Cazzo De clava E porco Di dinci Ah Posso andare avanti Posso cortesemente Qui Che c'è qui C'è un gradino C'è una scorciatoia C'è una leva C'ha aperto Le vaffaculo Bravo Scendi Te sei cagato Sei sceso Perché C'hai avuto paura Aperta la porta del boss Proprio i dungeon De De Bloodborne Ma la scendo Con la rabbia nel cuore Scendo Mortacci vostra Quanti siete Cori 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 Sali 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 Cosa mi ha colpito Sali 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 Faccio la build Sopravvivere Che cosa ho aperto? Ho aperto la porta che ho visto prima Quanti siete? E vaffaculo! Ciao Albus, sto morendo Livello 1 Livello 1, faccio tutto il gioco Vaffaculo Ho aperto qua Ah, mi sa che questo è un gioco piccolino No, è difficile per adesso E io mi sto anche a divertire Perché sto nudo a livello 1 È ovvio che ti sciottano per i rincoglioniti Sto mangiando sempre i cioccolatini Sto accennando anche i cioccolatini Sto a pezzi Io piscio tutti Anzi no Porco Dio Mi fai bestemmiassato Porco Non vale che mi sciottano a sta maniera Non vale Bellice, grazie Scusa, anzi ho pure bestemmiato Adesso ti cronerò il mito Bestemmio pure Che palle ragazzi Che palle ragazzi Ma non è questo che è facile Questa è che moro Speed run Eh, è caduto zio Sali Ma me stanno a seguire Vuoi capire se me stanno a seguire Che asunto No Bon per me Vaffaculo Ecco bravo È la Perché torno qua? Perché qua c'è stare a qualcosa che non ho visto No? E lo voglio Venite qua No che uno mi tira i cortelli E l'altro mi mena Vieni qui E tira i cortelli Guarda che infami Ma che cazzo fa? Mannaggia Tocca a Faiseri Liscio di quelli Tanto mica è finita qua Mora è sbucan altro No Tutto sto casino Una campana evoca spiriti Ti permette di evocare spiriti dalle ceneri Vabbè comunque Anche questa zona era abbastanza Straightforward da fare Perché te danno le campani e i ceneri Cose abbastanza vitali E abbiamo finito il mini dungeon A meno che non ci sia un muro invisibile Adesso possiamo andare dal boss Possiamo andare a quella porticina Beh la campana non ce l'ho Ah ok Voi andate a morire ammazzati eh No Io entro nella porta Non voglio senti i cazzi Ah il boss Praticamente è La nebbia color miele Vediamo un po' chi è Chi è? Un gatto con la spada È un gatto con la spada Amore viene a vedere il gatto con la spada Ma Amore guardalo Una spada Il gatto Il gatto su Il gatto È lui Ma lo fa davvero È strano eh Il gatto su Il gatto su Ma che cazzo è Che bello Guardiano dell'albero madre Fantastico Che carino Ma che fido vedi Ma che bello Kawaii The snow Aspettate la piazza Il gatto su Ma basta con questo è sacco eh E poi devo dormire Perché domani vado a cena La cena fuori Mangere cose buone Quindi devo pure dormire un po' Eh che cazzo Sì è caruccio È un fanquietante Però Però Quindi l'albero madre Poi cioè Dovrebbe essere anche abbastanza Un pezzo grosso Per essere il guardiano Dell'albero madre Se l'albero madre È qualcosa grosso Che abbiamo visto Roba seria E devo pure finire il video Regà Cioè Devo finire gli ultimi ritocchi È una cacciara Allora vediamo un po' Ma è tipo un Charmander Io dobbene la coda Sì non capisco Non capisco i suoi movimenti Se gli stai dietro Mi sa che te punisce Ok Sta per sputare cose Bravo Tagliare Fa paura comunque Ti scasso di mazzare Ma perché mi sono curato Vabbè Ma che cazzo St'attacco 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 è Ninfamata St'attacco è cattivissimo Perché proprio Scatta E fa del male Prova attacco in salto Dici Io dobbene la capoccia Oppure dobbene la coda Ah questo Te vorrà Insegnare pure Un po' a saltare Dite Ah quando si alza Attacchi in salto Però Cioè Boh Non sono mega abituato Che gioca è solo Non è abituato St'attacco è imparabile Aia Sì però Non te fai menà Ma io posso saltarla La spada In effetti Sì però Non c'ho le palle Per farlo Eh Dio Cristo Sta cosa Mi fa una paura No Schifo un secondo Prima Ma si vabbè Satana Ehi gira la capoccia Meh Meh Fattibile al L1 Fattibilissimo Fattibilissimo al L1 Mo lo famo Però È un po' una palla Cioè Fa malissimo Quando si alza È un casino C'è Mary che mangia intanto C'è i cattiveri Qua che mangiano Grazie a tutti quelli Sto sono sabbati Grazie Scusate se non vi ho salutato Ma non ce l'ho qua Ok Madonna lo sto Ecco appunto Un tarzà Merda Sono coglione Meh Che era questo Si è buggato Si è buggato Si è buggato Mori Mori Sto coglione Ah coglione Livello 1 Ceneri del nobile stregone Livello 1 Easy Easy Che c'è qua Leggiamo il messaggio Più avanti buco Bene Vuoi farti tutta la lana Livello 1 Si No Qui si è in bocca E' il momento di Qua stanno i cadaveri Perché ti pare E' il momento di vittoria Che è sta fiammella strana Ben fatto Grazie Che è qua Si entra Non posso entrare Era la tana sua Mi serve il fuoco Che devo fare Che devo farlo bruciare dal gatto Regà Era uno di quelli Eventi Il gatto che si è in bocca Che è una bella idea Fa culo Signore Andiamo a vedere Quello che vuole Buonasera Miss Lei amico Ti pare che Ti pare che sei amico Portacci tua Oddio Una persona che Shottiamo Incredibile Si vede che È proprio Il livello 1 Lì c'è tutta gente Che ci vuole Vedere male Signori Con questo Bel Con questo bello sfondo Noi siamo ancora nudi Abbiamo ucciso un boss Siamo a livello 1 Quante anime abbiamo Non vorrei perderle Soprattutto quella del boss 1500 Io vorrei andare a vedere Se troviamo qualcuno Che ci fa Il livello 1 Ci andiamo la prossima volta Vediamo un po' De sassetti Ok la parte sista L'abbiamo fatta No vabbè Non me ne frega niente De perdere le anime Alla fine Cioè Se le dobbiamo perdere Le perdiamo Ma quello è uno Dei demoni Sputafoco Che cosa sei Mi dispiace ucciderti Perché mi sembravi pure Abbastanza Ma No Yanmega Direttamente da Pokémon Va bene Va bene Lascia la tua Pallura La tua Pallude di merda Oh Hai rotti i coglioni Però Che cazzo te ridi Ah vaffanculo Eh però Nei pio Vabbè Facciamo che Ciao Ciao Arrivederci Qui c'è un qualcosa Vado qua Mi proteggono Gesù mi protegge C'è una gra Oh e lei C'è una grazia Riposiamoci alla grazia E vaffanculo Chiesa di L Come di L Ma c'è Babbo Natale Lì Dalla mappa Raggiungi l'istante I luoghi Ok Ma c'è Babbo Natale Ma Il saluto L'istante E' lui L Infatti Se vede in faccia Se non vuoi attendere Ah questo è il mercante Ok Parlamoci Appartengo a un popolo nomade Sono un mercante viaggiatore La destrazione Non è l'accentrale Approfondata nel mondo Nella follia Sono venuto a tenere Un ballone di vita Ok Se hai rune da spendere Ti consiglio ad acquistare Un correddo da creazione Fabbricare oggetti Ok Poi costruire Ok Zelda Ma se mi do una mazzetta in testa Se cazzo Vabbè Questa Si è Babbo Natale C'è pure l'arena Mono uso C'è la motorenna Ciao Presso i bacchi di lavoro Puoi spendere rune e pietre Per migliorare gli armamenti Ah te li fai da soli Non c'è più il fabbro Piede la furciatura Perfetto Non posso ancora potenziarla Va bene Fuoco Ok Signori ci salutiamo qua Veramente a sto giro Grazie mille Per aver visto Questa live Torneremo presto A giocare Tutti insieme Forse addirittura Venerdì Forse domani notte Vediamo Dopodomani No domani notte No Dopodomani Vediamo Ci salutiamo Con questa bella faccina Grazie mille Per essere stati qui con me Ci vediamo prestissimo Col video Ciao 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 E Ciao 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 Ciao